Termino tu mai sul luo mi tu mo te anek tu lai lima ile tau tu radio Samoa sul lima e va tolu a mo na pia pia sano sul fitu ta tuang at foi pa ingo po le nei masina ile lofa malanga le no ta to tua ta tolu sa pena mo wa ta to fa am lianga yaso umwa maso tu ta fa fo yo fa manga fa le nganga ne yaso ilo fale tanto watu imanu malu fia ta po ai fantasi ya mo moli bi inga o taha to tua wono mea matau no bi inga I mea sili nā te sau nia ilo to so fua mo taha to wola ya malo lama po lau Samoa whamanu urua I titi tu lama o paisi ti leo ma por klame ia le o wa fai de malanga fo ia lo ia ya o linda I Samoa ia paisi kwai mo le ma ia fa tai le tu le usa hone mu mai fa tonu ina ma por klame ne fiafi ia bet fa tau ba le o ne fai ma fonga tau mori Pulenga de radio Samoa le atolo tato tu lo penga longa tofi ia o poromo patano patu lo penga lo ia fatua
lulu wa le o le na wardrobe ma lon Maria a tai le tua Maria sa tato va o se ia le o tato i lumo no le matango fio le tua ia ai patalo patu de nga pa anolo ia fatalo fatu le o fio nga taito fatalo fatu fo le pa ia mal malu sa mo lo fa fonga mai le nei fiafi tato te fi ia pel tato tama o langi e pe ko na sa no le fio nga taito la na pole fa so i fo malona alofa o to ta mai fo lo ta i sangata fa to va ma wo ma wai le nei fo ia va no ta to a fetu fa ia i lunga o le tato le tio fa aftai le li i lona alofa ia Fastai fo ele o tanu manduia mai e fia o se tatu mata upo fia tal no ina fo le nei vai aso ia o se mata upo lau tele le o se mata upo fa patino se metas ia te fo I wa nga fo ia lota alu ma lota ma fau au tano fo lungo le valele fa pe ia e se le ma nei o ni mata upo ele lei tele be ata uma fai ia lota I te tangata e fa utua atu. Tu lau lava e le fa pea i se a ia o te patonu ina ai le pa ia malu sa mo e le ai o le anganga fa alo lava e tu watu ai le nei fa utuanga I mea fo I sa tano ina I sa mo I le lei lau tele o le tatu watu nu umatangata umalava pe a faia e tangata o lo uina tofi ia matangata fo e talnoina me ta fo e a faina ai ia o lo tato malava na tangata e tasi ia ni la asanga e tatawo na ona faonga ina ma fa fia loto fo ile vai ia le la o tele o tato ia ole a fo o le mata upuna lena no fiatal no la tele tuai ile a nga tele o lo tavai e mai mau pe amna fai ona ta fau tua I o tatu tangata uma vai ai ni me to luma ma ai mai se lava nisi o uina tofi ma bolunga fo I la te fai ni fai unga pe me palangi tau litigation ia lo fai fa nga ia le fa nga o lau tatu tangata sila lau tele o le ale mata upu o le ale me o ia le mata upu le nei pe o le faia le me tonu ma le me sao o le ale me o ia le mata upu nei pe o le tilo po o ai ola o hai tangata e a faina pe o le faia ni se me te tau ona fai e fai ulele e nei mata upu pe a faile o me e tau te lo awa o tato o le atunu le titi ai tele o tato o le mana ia e ta telefia sa o foi pata ia o le mafana fana male lo tava ai fo ile I tangata malesi me o le mana ia o whanau la ai ti ta te whetau I ai leisi tupulanga e se le whaalo tala noa mai ia e vala au ata ita o le tina pe vala au ta ita o le anti po me fa peta te loa lava o lai ala na whaonga upuna o le whaalo ia e se le manei o lota fia ia pe ata vai ei lungole te lava I lungole awala po feta te ei tutono malai va lele ia ta lofa tina ta lofa ia pe e se le manei o lango tamaiti o te sau po lai le tūlanga na umalta po kalami a o taimile o tala no anga ni me o te supu il tato watu ta te whapea tuai I tato tangata po I o mia tofi ma ai mai se po tangata o ye ni me o fale tonu ia I loa lava Elena oni tato wo I lotu ma fa pe o tato wo kerisiano o le keri tangata kerisiano le lo fo le si ma o poni fo ilea ia ni la asanga I manuia mai lo tele tato I lo le tilo
fa'afena manuia umalo wainga Moni lava. e manai ala vale manuia wa umalo wainga fo le taitasi ai ole o lava le teltonunga I tato I faita wino tuspaia ma o onga mai le tato tama o ilang e tili ona manuia le tato vai lo tele male vai ngo listangata ma puipuia fatai le li ele o tato watunu ni tawa pe o yai I atunu I atunu ia tato pa longo ia Moni le. o le mela tati fia fa tawa tuai o le afoi o le whaatawa ina e tātou po totongo a inga a po totono whanau po le atunu ulau tele o mena o whai o mea talanoanga I mea a whaina tātou atunu ulau tele e te tau lava o na tātou tilo I le leilau tele a ata o le si fo I mea o te fia whaatawa ina I le tātou po kalamelene a whai tau te ngā lulue I mani tangata mai whafo ele ngata ina o tutonu o Samoa tangata Samoa ai a whapea I ni tangata mai whafo tato u lima whaatasi manei tangata whaari ele a lofa wha Samoa ia mataltala noa ili manei tangata ma ave ele whaalo e pei umalava o le whaalo tato lava tangata awa le fa ese ina le fainga o tangata mai fapo awa watai lo foi I mea tau pisinisi e tate tala noa tulo ese tangata mai fafo e va ai mai o lai tate fisoso ani atu ma ta ata atu iai ma o poni mai e peia o le fainga o se tato tangata Samoa tate iloa lava I winga o tangata mai fafo le fia male fia o mai fo I ma ngā lulu e whātasi I se mea o tau mawhai ona foi ona se la sanga o tau mawhai ona whai I se mata upo o tala noa ina a o mea umalava sa e tau mawhai iai lo ta ita tangata e le ngata I tilo I tangata au lo ta lofa foi I nisi o a whai ne mata upu I tau mawhai ia whaatoa ma maua se la sanga I file muwai o le mea la o te whautua ina lava o le mea lava e te tau tusaponi pisinisi po te tongu no a inga te tonu o loto ia mana tua lava I nei aso Samoa wa tele tula fono fo ie wa lapatia ai ia me tupu I tonu o tato atunu ele pei o aso ia sa taola e ta tele iloe o ilotu ele ien tu la fono na te iloe ta ita tusia tu la fono al malo me fa pena e a fia ai me tau lotu pe a fia ai me tau pisinisi te tongu no o me fo I tupu I vau a inga ia nei so wa tele lava tu la fono tusia e a fia ai nei mea o le mea la ta te fia whamanatu atu lava I sel whatawa ina I le tāpol kalame teito lea fiafinei. O le mata upu sa talanoa ina e o te whamanatua lava I Samoa. Vai, Elena o tula fono I e pasia awa o tua ngā mea I nei e va aiaia tula fono e pasia il tato malo I te tono o kapeneta e tauia o statutes loa tula fono tu sia ia. Ioe, ia o le whaonga ino tula fono na I te tonu o whale whamasino, matilo ia whamasino, ia maloia, I whaawi ngana o upo na tula fono e sele tā ua the interpretation o le statute laws. O te tonu fo ila o tato tula fono tu susia nei, e iei fo ia whaatonunga e se ala wha upunga, o le tula fono pasia ele malo le ta o le statute law po singa fo ie ta o mai tula fono wa pasia el tato malo e pui ia ni vaenga o le tato wolanga I Samoa ai esa tula fono e ta o le regulations pei oni fato nunga o le upu Samoa na pei e ta wona fanga o le fato nunga e ta o mai au wala awala e whaonga ina I lalo o le tula fono le ta o le statute law
a wai tele tuainga a wala tātou tangata uma lava e se tātou mapaufaunga e se tātou manatu. Au le ala nai tusia i el tātou malo i e tulafono nei ta o statute law ia matusi e se ai lale me ta o le regulation o le whaatonunga o tuainga pepa o tuainga awala tuainga pepa e whailaina e tutonu tuainga awala e talia i la lo tulafono lea ia manitupe fo i tutongi tutonu o whale whamasino me whapea i le whaingo o te mata upu. Ai le ngatala i tulafono o le malo e iai isi tulafono e ala o na uta ua wai pei o mea ia ta te fia whaata waina lava mō tātou tangata ia manatua. E a iai se mata upu ele tasi tulafono e whaonga ina. Ele tasi fo i se mata upu e te tawani tilo iai ia se lo ia. Awa ele ngata i le whaonga ina isia tunu o tuai ngā tulafono ia le papo iai me tulafono o tātou watunu. Ia e whaonga la e whamasino a talanoa ia ni mata upu i lumo o whamasino. O le tiuto le lo ia o le tau fo i le whamasino. O le mata upu le o te tuai whamolmole. E sa umana ta ua i le whale whamasino i po Lonotona, po New Zealand, po Australia. O le whaiunga la na whamasinonga. O le mata e na whapea ia ta ulo le loi i whaiunga. E ala o na whai mena o le tauna i le whamasino. O le wa umana ia i istanga ia lau tele le ba ai al whamasino. Ai le whaia se whaiunga. O le si foila mea e tilion tawa. O lalo e me ta o policies, o polisi, po o ni tusinga i lalo. A o ni tula fono lava ia, a whai o se pa la potuputonga. Ia po se e kālesia foi, o isi lava e kālesia a tonu ele o iei. Ia ni lato tula fono, a le tele lava o tato e kālesia. Ia sonei po iei tula fono. Tele fo i o vaenga ese o le malo. E mai se vaenga ese lai lau te vaia ia tupe ma me whapena, whanua me whapena al malo. E iei lava ia lato me ta o le policies po lato tula fono i lo toi fale o vaenga nei ai mua ai silia e la i tula fono le malo i me whapea mai le si lava me silio no o fieta whataunuina o le tele e le whapea o sa mo sa tunu le titi e le te sai nie sa mo ni international law Wa manea foi awa wa fata waina si o tato watunu tula fono se tele a isi malo ale lalangi e manui ai mai se lava tula fono o le pui ai o aia tawa tangata o la o le protection of human rights civil human rights tato tangata o le mela na o te whaata waina ia o te whapea atua i tangata vai. Ato woe vai se loia. Awa tau te whewhisili ai le loia. Pe ata mai se whamatalanga o se manatu loia whisili ai. E iai mani stula fono lau tele. E ta e afo e wha ta waina pe whengai mala umata upu. E whamanatu ai le loia. Awa le va ai foi le na vai se vai ngala titi ai vai lau tele e pela le vai lau tele le o te fa ta waina le fefine o le vai lau tele fo i lo ia lato e ia malo tangata i le fainga o mato ngā luenga ia fa ta waina uma vai ngo tula fono i se ia na o ta ua awa ma fa ta waina mato lo ia ma o tau fo i tangata ma ta to atunu ele faia o ni la sanga e pui ai le lau tele o tatou uma lava i Samoa ma ola o tangata uma po fea lava e o mai ai pe o mai savai pe o mai tua i tua pe nofo i tonu apia o tatou wai a tatau uma lava i e tatau ona o poni i ngā ruenga uma e faia o ai a tatau e tutusa uma lava lea e pe lava
o tu singa le tu spaia fai mai le tua o tātou tu sa uma i lana vaenga ma lana puipuinga e le isi tangata e siri esa e lisi tangata ia o le tātou manuia lau tele la e tau te lima whātasi e o pei ona o tā ua mai tangata mai whafo a iei fo ini winga un tangata mai whafo e whaale e whitaui ma le tātou vai a wala tau i masui iai ai alu pea ma talanoa iai talanoa iai ma whaafiafia iai ma whaamalamalama iai ia e wha iai ia mana ia o na e te nei no mato atu no ia e mana ia foi pe a tatalo le mele ia wa te lo foi ese ni vainga a tangata mai e yel to atu no ia e ese le mana ia me fa peta te fia foi ta ita e langona e lo tanganga o la wata so ani i le tangata i se mea fata waina ai le ngata la i tangata i e talanoa a le lau tele e sele mana ia pe amawai ni la sanga e so vai pe fa umai se mata upu e moni o te fai fa masinonga ai e selo fia pe ama fai ona fai sela asanga e fa umai ni mata upu i loto i fale po tutonu o le tato watunu e le avea atu tutonu o talanoanga tangata i uina tofi ai awale avea ni fale pamasino ona o le tele o tupe matai mieluai mai o le tele fo i o fale o fai unga pamasino ia o pamasino e tele fo i o tangata o la uma pamasino ese fo i ala tova ainga ese ala tou a mafaufaunga me whapena a le ala whalalna iei maloia tu solo iei fisosoan iei ma whamatala iei ma whamanino iei nisi mea a tonu ele o iei le vainga si whamasino le nātaimi ai mai se lava o whamasino e pisi ele tasi ni taimi ele taitasi pe lua ni taimi ni whamasinonga o whaia Yo mata upula sa fiangai malu tangata. Fastai le li na fisosoa ni mai lava. Ia maua le toa maua fo le ia le loto e fa mangalo I si uso fo ni lo ia sa iai mani tangata sa fautoina mai si fo ni tangata mai fafo sa talnoina mata upo e se le tao me tau le tato watunu. Ia ai fastai le li na o mai lava I lo wa ma fau ia le fautuanga e whapea o le o te wa ai I le leilau tele o tato watunu. Wa ai le leilau tele o tangata malawa. Pe a le leile whainga o ngā ruenga lei upo tau talai lava le ono sai makisosoani. O tele whapea lai a whai whapea mea e manuia maru I le mea lea e tati fautua atuai. E alu I lunga o se whai unga mana oailo wa tangata. Le ai e tele foi mea e le whape tasi luoni mta upo e wha umai al natein e whai ame e fo iatein ia mta upo e toso atu se I whai ni manatu e le ni manatu o mta upo zata whenga iai e le ni manatu na whamasino da iai manatu tangata ni tangata I whafo ni po pea ien tangata I whafo o manatu o loia pea iai ia ni lo iti loia o le tele e iai fo manatu o tangata on tusinga na whain tusinga ni mta upu ia e talnoina e manai ala ona e whape nei le tūlanga e o iai sa e o lava ina whainga tāmata upu e a mai lava le li I awala e fisosoani ia mawani ni whai unga e mo ila e iei mata upu ele I umalele a le manai e ia ni whai unga fo ia o iai taluai le ngā lue whatasi o ia o le isi ai o le fisilingia lava ma talusangaina ia ni mata upu foi o te loa lava e ai lava o tato tangata uina tofi fai lava tinga whaingata ia la tau pe
alanga atu ni mata upo ia le ofengai malato fina ngalo ia na osolola ia ini ala ele tau na faunga ina I me fatea a ia manatua lava le tato wanganu o le faalo alo ma le alofa e te tau na fai uma ia ngā ruenga e fai fatea a ia ele ngata la le vai o tula pono ai faunga le tato wanganu o le faalo alo ma le ngā lulua fatasi mo lima matangata isi ma isi tunu ta tele o masani ai fo ilato a anganu ia mangalu lua le lei fo I matia tatou mai tonu o Samoa ele po ala va tiute ma faiva o tatou faia ma faiva masani ai na mai ele tua nei ta leni e tatou lima fatasi tu fatasi e mawai fofo o ni fafita uli e fea ngai mai tatou ai ia maua lava ni fofo mani ma fai ni fea ngai nga muli lava ale ma nei lava ni mea ai fapea ona swala pule pe talnoaina lautele na mawala I oni fai unga tusi lalo fea ngainga ta saini lima po ni eta ul fapala in contracts po kon kalate ia na saini ale ala wa mawa o wala na saini mam fai un tusi lalo wa o se mali lienga le wa mawa ese le mana yo nga luenga fatas fatea o le mana ia fo ia le umala upo kalame ese le mana ia fo yo ilota tangata lota ala tu Samoa o balu le fiafi o te vai I siwa afia tamaiti mana ia mana tu ala va io ai tu e tama wa ma tu ia wa introduce mai pa mai ia o le vaenga le sa fatau me foi talang no la wala o tau mo fai lava le keisa le sivati na malo atolo e tasi lava no mata upuna o fai ai ila ue ona le company na malo le tupetele mai o fai atu vai pa wale me le ai le ama le tupe o lua le wo tongi mail malo le pili a le me le o fai atu ai a mai umanai tamai ti au tapole au wala e fia o mai a o me fa te a ia wata la wa malingi o talo e mata fa te e talo fai mama na ia paule o le sifo me le wo tai lo le wo fa tai le le famanuia nga fo yo le ke si wata mai tamai ti wata mo e mai wo fai si bapi wo fai si ba ia ma tangata wo matua tu ia au taule le tala iluma ia o le vaenga le sala I ti le temina manuia le mato tau mo fainga ia le o matua o pa ta ila le o matua na ile au la I ti mena la to wa ina ia o le mana ia o la taba ai fo ile ia mai bo mai la ba ia te le nganga ia ba ai le mana ia o tau mo fainga ma le ba ai lau tele o le manuia lau tele ia o le na manuia lau tele le sa maua ele ngata le company a le sivati sa malo ai I lo tau mawhainga I lumo na malo pa taifo I malo le nganga fa uma le case ma sa ina wa fa uma e fa masino e tolu atu I papo le na manuia le mena le ai ia o la talo sanga lava ia la weona le vai a mai tamaiti mana ia mai tamaiti pe a mai e o ye ne ia le wo mana o la fa na ma kwentu ala penga kana ve Samoa ai fa tai le o la manuia na ila tamaiti ia taito talo fai o te fa marulu mana ia ona wo fai sina umi o tata no aga abo mana o ata watu nei tamai tol siva ona o taba ai le manuia la tele so fa inga lena o le manuia la tele o le ngalulu fatasi mata mo fai sine le lo mana yo nei tamai ele ngata ia le company ia le siva sa o tuaima tamo fai ia fai le manuia nai tamai si manuia o lota vai ai o tapia ai lava ia e fa fetai le li monei fa manuia ai
o le tūlanga na tūla fono tātou e le tasi le lua te le tūla fono ai o le ngata le whaangaina muli aveni keise si le ini fale whaamasino a loata i talava tapuai o mai ma le loto maulano ma le loto ono sai ma le loto e tilo i le leila o telo tātou pe aieni le tupu i tutono o tātou watunu ia whapea po i le whautua atu i a lātou pe aieni se uina tofi o lo whapunga mai e se le mana ia pe a u lima whatasi ai awa le wa ai na le lei o le tangata lei uina tofi po se company o le po se company po se society me whapena ai wa ai le leila o tele ia o le talta por kalamena le neia piafi whaftai lava mo le avanoa taito pe ye sa ofisili le ai na le nganga whaftai le atua ua tāpe loa ai i lumo nuu po i mai whainga maranga e mai se oso fia le mo le mano le tātua tunu mātango fia po ia le anga e tu sa boa mai se po i court case sa papenano whianga iai ia leo manino le mata le vai manuia mea uma e mai se o nisi o tūlanga man Paul Kalame o lo e sila iai ia mai se o le mano le atunu o le sirinta o la whanangolongo o le tūlanga po ine le i le anu o lau tupe lo ia ai au te pepe to e pesiri masu e ai a o linda ia fai pole ia Wilfred le anu o lau tupe po ine le pole se mea o whanau pesasi ia lo pingano a wane tu o le taimina ia e malama atili ai po ia le i umalunua keisi malo ia ia antu mai leo o inisi o tūlanga lewa sau no po o linta i tūlanga umalama wa nai anu lama tupe tongino lo ia ai pa apea lama nai leo malama il maro tātou tunu ia le to e moere toa e to sa ili ina ia manino le mata o le vai tūlanga umai i le mta uporo pe nao nanga i esi o tō ainga o le tūlanga mātango fia o le tūlanga po i ona i te maite whaatau po a po i me whaatau ma o tam tūlanga ma pena ai whaamanuia ne tu ai se ngari o roa pena po le company po le business o lo tau pai e maina i anong whanau e train i mo lato fo lumana e mo se le ni mo lo lato lumana o le tūlanga lea whaatai po i company o roa pena po sa ni marama ai alofa tanga i mamau ia mo lumana ona i tamai tu bole o le a onga o ni se tūlanga i fia mo po i a awa po tamau ai ia na po wa mai a pa pela e tupu e na wa e sa no o lindo wa uma mai au lai tsa wa ngai sa ai te uma tu na wo ala la to sa ili wa mo la to experience what lele ia mo si va pi tu na pena ia a ver pa mano ma tango peta por kam ne fia fi wa o le stop signal pa longo lava ia me se tu atu de pa ponga malo ta to no ia pa le lava langona pa tai ia me se le fa ti mai pa no ia ka un fai sa mano ronga wa sa on la le per ka program e le mo sa mano just le de ka o le fai ese mano lu o linda o le kwa mano lu na te sa o le bela ngai ke o e ka ia le ska program le ngama ia so ia tar so fo million mano le no na sa ia la iswa ponga ta program e amor temne alo tele atu mo no Collins mal no falo manu ia mano longo le fia fi manu ia fo ia fo pamanga lu venga ba ia so mo le lo pamanga le matai ia ma so nanga mo muri ta ta ma vai manga pa lo linda ia faftai la manan fasa lai titi atu lava se mataupu ele o se court case na all we fai o se tala noanga lau tele o le tele o tanga sa fe nai male tala noanga o le tau mawhai e swala pule ele manino ai tu tau so e tau mawhai e wha manino se mataupu e se lau tele mo le tato le lau tele ai faftai le li o le buto e fwoi mai faftai mo le avanoa faftai lau a fionga taito lau sosani faftai fo ia la we ona tato po klame tato tu le li o tato ola mto po male ola molne vai aso ia tai pea il tato tama o langi ia tato volanga musmusu mai tato fai me sao e tu samalon fingalo al termine ia famanuia lava ngal wengo toe mole fia filo fionga taito pa pe fol tato le tio ia ola fai foi sina malo longa au no foi o malulu mo malulu tele to what you know ia wale leo linda pasa tai lava ia so foi ia to te lo ai le vai expo ia fa to fa so foi ia linda so foi ia
o na moli lo to sai fo mri le fiona loia na va ya se so po ta to por clame le na le fiona loia te le na vale le mai tau mai mutu i lano ni se turang po yanga i lume mta o por tato lo tato whianga i fo i o le malamo le meta uore na ma ani whapong malo tato suno ai whapatai le whapong mai so pitu mi rute o na tahare o le tunai ono tahare ono le tato sauninga notu tai tai o sauninga sunga le vaipe au ia sa pati te pale au tai tai o sauninga sunga le vaipe au ia sa pati te pale au pe atane tunai ono ia tari tono lo mi malo le tato suno pa tala patoi lunga le apia polinga tina ia ta ele to le pai li ai ngari mai Australia pe na po ia sina leo pe ia pali sina lemsi a leo pali ia lo alo patu o linta ia la o mosion tina i lo fionga loia mai nai tato vivinga ia tato se ele tato tapo inga leitu la e ono
Fire, Salta,
Tabi tula mai le wa lua viru te wa te ai le tula e ono i le tautua le Radio Samoa su lima i watoru a mo. Ia o te imor tato sauninga notu. Tai o sauninga ne fiafi o sunga le paipi au ia sa pati te pale au. Ia usi mai alau whaponga Samoa. Te whatalo whātu le ia malmamalu o le atunu. Mai la tau o lo whaalongolongo mai le nei a fiafi. Tā alofa lava le suafa manu mano o Yesu Keriso o tātu ali whaola. E alo mai o le a tātu tāpua i atu i le atua. Whana ue i nā o mai ia, i nā whalongolongo mai ia te au. Te au au atu ia te utou, ia māta tau i le ali. Oi ea le tangata ua manau i le ola, ma ua loto ia tele o naso. Ia i loa ai e ia me le lei. Ua nei tau tala lo lau lau whaiva i upuleanga, ma o lau ngutu nei tau tala wha ole ole. Ta alo e se ia i meleanga, a ia whai mele lei. I nā sa ili atu ia i le file mu, ma tau sisi i ai. Se ia tātou te talo mo le anganga pa ia. Le ali ia le atua lo mātou tamā pa ia. Le atua sisi di ese la ua fio e whaavavau lapa. Fo mātou wau mai le nei a fiafi, e osi atu le tau langa whawhitai, ma si i le vi inga i la ua fio. I tai o i mātou lava o tangata e le ato o toa ma whatau waa. O mātou wāla au ai le fio mai o lo nganga pa ia. Ina ia whai ma taitai o la mātou tāpua inga nei. Ina ia whai a lava mea uma i le nganga ma le whamaon. Ia i u mea uma e vi i ai lo suafa mamanu. Mātou wāla au lea e alatu ia Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Amene. Le tātou pepese i le pese o saunia.
ia, le whetalai mai o le atua, e ala iana a fionga pa ia. Tusi mai le whenga inga fau, tusi o Iakopo lo na mtaa upo e tolu, te whaitawina mai le whai upo mua mua, whaangata mai le whai upo e ono. Whafonga pa ia fionga pa ia le atua. O usoe, a wale tō tele au tōu e whai maa wao. Ina ua au tōu i loa e atili ai, o na whaasala ina o i tātou. Wao me tele se ai tātou uma. A le se tasi le upu. O le tangata le ua sao. Na te mawhaia fo i o na tā ofi le tino uma. Whauta, tātou awane wha ngutu i ngutu o solo whanua. Ia lātou usi tai mai ia te i tātou. O tātou li liwa i fo i o lātou tino uma. Whauta mai fo i waa. E i lava ina te tele, ma whaale lea i matangi te tele. E li iua i le fo uli i titi lava. I le mea e manao i ai le tautai. E whapea fo i le lau whaiva. O le mea i titi lea. A ua lafo upu whaasau sili. Whauta. O le afi i titi e mua ai le vao la au e tele. O le lau whaiva o le afi lea. O le lau whaiva o le whau puenga lea o a mi o le anga. Tuina i o tātou i tū tino. O lo le anga i le tino uma. O wha muina i le o langa nei uma. Uma lava. O wha muina fo i le nā mai kena. E wha manuia tele mai le tua. I lo tātou whaitau ma wha longo longo. I nisi o ana fionga pa ia. Nei e tū mau ia te ia lo na lava vi inga. Nei e o lava i le whaavavau lava. Amene. O lea tātou te talo, tātou wifo ma te talo i lea tua. Lea tua ma manae lo mātou ta mā. O e lava o lea tua, o le puna o le ola, ma le mālosi ma lava o le tangata. O le na whaia le langi, ma le nei lalo langi, i lo mata i sau. O wa e tuina i aile tangata, wa whai ma pale ali i o lau ngā luenga babana. Wa o le atua oe mai le vavau, se ia o lava i le whaavavau. O le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vale uma lava. A o le atua o lo soi fua pea, e o lava i le whaavavau. O mato iai le nei tu la fiafi. O mato wosi atu le tau langa whaafitai, ma le vi inga i la wafio. Se yo mato wha manuina, ma whaafitaia lo walofa ma lo wanga le lei. O no lo mafutaina o i mātou le nei aso. A o whenga iai le atu noo, a tāpua inga i la wafio. Whaafitai foi na matou whalongolongo i lo whetala i mai. E ala mai lau au whainga anuenga tūtū lai o le nei aso. Ia e maise o le upo o le tala le lei. E whaafitai le atua wa e te letu lafo ina i mātou. E te iai ma e te iai pia lava. Se ia o lava i le whaavavau. E whaafitai le li ie o lo manuia le atu nuu, le nei atu nuu o lo mātou nofo mau mawai. Mai se foi o lo manuia si o mātou atu nuu sa moa. Wale whenga iai ma tāpua inga o le nei aso. Mātou whaafitai au mea lofa ma au whamanianga sa mai o le nei aso. O mawhai ai o na osi la mātou tāu langa whaafitai. Ina ia vi ia lava la ufi o e whaavavau. Whaafitai le ola ma le malosi fōa i mai. O mawhai ai o na whaatino tāpua inga o le nei aso sa. O mātou whaafitai le tua. I lo vala wino i mātou i ngā luenga ma tiute ma whaiva. Ia e maise foi o mātou tofi i lau ngā luenga ma le tala le lei. Whaafitai le poto ma le atamai ma le mala malama. O mawhai ai o na mātou whai loa pēr la ufio. Ai maise o le vi inga o la ufio i o mātou tangata. Mātou whaafitai le tua o no lo whaunga ina o mātou tangata whātau waa.
au na manganu lua I so se ala. E vi ia ai la wafio lo mātou atua. Whaafitai foi lau ngā nuenga wha malo lo. O mawhai o na mau ai le malosi whaafou o lau whanau. E whenga iai mō lātou wala wina I se esi. Whaafitai le musumusunga lilo lo wanganga pa ia. Ma le awa o mai o lau tusi pa ia. Whaipea matapa sā ma whaasino ala whaale nganga. Pena ai lo mātou savalinga whaale tua I le nei o langa. Sili la mātou whaafitai o lau whaoratanga. Wa umona e saunia e ala ia Yesu Keriso lo walopele. E tu mawatu I la wafio le vi inga, le mamalu ma le pule au. Nei maso umae o lava I le whaavavau. Mātou whatu ese ma whamaulalo I o luma. Awa I mātou lava o tangata anga sala. O le atu nuu e tumu I le anga sala ma le anga masise I o luma. Wa mātou le usi tai lo finangalo pa ia. Awa whai lava mātou loto. Wa le whamaoni la mātou whatinonga o mātou valawina. Awa mātou solia au tū la fono ma upolo inga. O mātou tau ma mau lava ma la ua fio I le tele o teimi. Ina ua whamua mua le lalolangi ma o na tuina naunga. A ua whangalo la ua fio ma lo walofa tele mai. Whamangalo foi lo mātou le I loa na mātatau ma ava I la ua fio. A o whatino ai o mātou valawina. Le li ia le atua lo whae wa e si la fia me o malava. Wa anga salai lo watunu mai mātou uma. Mātou vala au I lo walofa tu noa. Whamangalo la mātou tapua inga nei ma le ifonga lau whanau. Ina ia whamama ina o mātou tangata ang sala. Toto pa ia o Yesu Keliso lo mātou ali whaola. Whamanuia maia le li ia I le neia fiafi. Malo mātou iai le tapua inga le li ia. E taita ina pea I mātou umai lo wanganga pa ia. A o mātou iai le whatinonga o mātou tiu te mawhaiva. Whamanuia foi le atua fe au mga luenga o le awhenga iai le nei mai aso. Ia leo ina le atu nuu mai mātou umai lo walofa. A o whenga iai ma tiu te mawhaiva wa e wala uinai. Mātou te talo foi le li ie. E whamanuia I le whiau o le nei aso. Ma le tala le lei whaauau ma le launga ina so se whanta whaita ulanga. Ia e whamana ina lau upu le li ie. Ina ia maua lava ni a nganga se tele. Ma ia tupu tala ulau lo malo le lalolangi. O e ua whatu atua ma tali tonu I la ua fio. Mātou mana tua e o mamai ma e o puapua ngantia. Ia yo o atu iai lau wha lo longa lo mātou atua. Mana tua foi e ua maua I le whanoa noa o no le vana au pa ia. Ia wha maise lo wanganga pa ia lo mātou atua. E alu o lau tala le leili nei aso sa. Ia alu ia ma le mana o la ufio lo mātou atua. Sosoani mai la mātou tāpua inga o le nei a fiafi. Whaamatala loto mai lo wanganga pa ia. E mawhai ai o na mātou ngānu lua e whatino lau ngānu enga. Ina ia vi ia lava lau fio. Whaamanuia foi le nei ofisa whasala lau ma la lātou ngānu enga. E li pule ma le ofisa nei. Ia maua pēa lo lātou mano losi mai lau fio. Au ngāno lātou wala wina I lau ngānu enga le li ie. Mātou te talo, tātou wia ma oe li nei a fiafi. Ia I ume uma mātou te whaia. Ia vi ia lava lo suafa lo mātou atua. Mātou wala au lea e alatu ia Yesu Keliso lo mātou alifa. Haola. Amene. O la tātou toe pese I le pese o wasaunia.
la unga le swafa mamalu o le atu o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amene. O maua le matua mai le tusi sa faitawina, ia kopo lona mta upo e tolu, a o filifilia le fai upo e 5 e fai mamatua. Ngā o te faitawina. E whapea fo i le laulau faiva o le mea i titi lea. Na ua lafo upu whasau sili. Whauta o le afi i titi. E mū ai le wao la au e tele. O le manatu au tū o mawhauwhaunga. Ia leo leo ina i le atamai mai le atua le laulau faiva. Ia leo leo ina i le atamai mai le atua le laulau faiva. Tusile nei ia kopo o lo tala noa i le atamai o le atua. I foi ona whama mafa le tusi o whata oto, tusia e le poto o Solomona. Le atamai i atangia mai ai loa iso o se mea. E fai e le tangata. Le atamai ma le mata i sau o le atua. E leo le atamai le poto salalau, ma le tele o whailonga maua lulunga e maua le tangata. E le ai. O le atamai e matau ai le atua, ma i loa ai o na ola ilo na sio manga. Ma savali i ala o le atua, ma le whaatua tua i ateia. Ale tasile nei o mta upu, o lo whamba mafa i awa onga, whale atamai a Jakob. O le mta upu i le laulau faiva. Mai whama tala ina, o se vaenga o le tino e au pito e lai titi, mai titi lava. Ma o se vaenga o le tino e le aise pōna ivi. E tai, o lo i aise ma losi ma tautia tele. Pea oi na whao ngāsi se le tangata. A vava ai le whatau tonga o le fōwhanga le tua. E pui e nifo le no whanga o lo sao whai ai le laulau whaiva o le tangata. Pese i se pā ma se pupuni o lo leo ai. Ai a oi na matala mai. Oi nae te iloa ai le laulau whaiva ata mai. Ma le laulau whaiva e le iawa o ina. Ma le vai tele. Ei loa le tangata ata mai ma le awa o ina le lei ila na ngangana. Iana upu e tautala ai. Ilona sio manga o lo olai. Ai maise ilona sio manga whaane kerisiano o lo tāpua iai le atua. Tautala mai loa le tangata e vave ana e loa le tangata ata mai ma le tangata e le iawa o ina. Le tangata ata mai e matau i le atua lana tala noa. Mai ata mai foi o na leo ina lo na laulau whaiva. Le ese mai le tala noa le tangata i le iawa o ina le lei. Le ala leo le lapta inga i Jakopo i kerisiano i utaia i Jerusalema. Mai ia whama mawhai le tāua o le ata mai lea mai le atua. E i loa ai le tangata o na ola whetutu nai. I lu i tau ma tofu tofonga i se ese o le olanga. Ma ia ola i se olanga whale atua. A o loo fina wina foi. Ma whata ua le whatua tua e mate pe ale aini ngā luenga. O lona winga. O le whatua tua i atangi ai le alofa. Ma ia whaalo alongia i nisi tangata e te whiso o tai ai. O le tusi o Jakopo, o lo whai lo mai ai le o langa, e ta tau o na o lai li tangata kerisiano. Ina ia tangia i lo na o langa, e le ngata i upu e tau talai, ai e savali ma o lai. Ia pupula mai lo na whatua tua i ana ngā nuenga. I se o langa ua suia ele mana o le atua. Na te whai ai ngā luenga o le alofa.
au nā tuai mo nisi tangata o lo fia maua se fisosan. O le nātura lea o le whātua i le tusia Iakopo. Na iau mai ai le laulau whaiva o se whātaitainga. E te le se afianga pe a lea tamai o na leo ina. Le e whātusai e le tusitala i me tolu. Mua. O le whaangutu o le solfanua. O le ale la poa ma le ula vale o le solfanua. E toso a le tamai whaangutu. Li liua a toa le solfanua. E whape na ale tangata. Po le ale poto ma le malosi. E whaangutu a le laulau whaiva. Sui le ngangana. Sui upo e tala noa ai. Ma se ese ma le mea o lo tala noa iai. Lona lua. O le foe ule o le va. O le whātusa Iakopo. O le ale va te le. I whea e whaingo fio na li liwa le kapiteni. I si nei foe uli lai titi. I le o ngā sami e a ngā i ai le va. E foe ule i se va enga i saunga le mu waile malanga. Ma saunga le mu waile va o lo fo lau wai. E whapea le tangata e whasau sili upu malangangana i tau talai. E whaingo fia o ne foe uli. E le laulau whaiva lai titi. Mai lo ai lona vai tele ilana tala noa. Ma le mea lona tōru. O le afi. O le whātusa matau tia lea a Iakopo. A wae mu waile tangata. A le afi lava ia ilo na winga whaamatapu si sili. O le whailonga o le whaamamaina ma le whaapayaina. O le whailonga o le whaamasinonga le atua. O le whailonga foi o le mafuta mai o le atua. Ma taita ina le tangata ilana savalinga. E ala lea o le whai mai o le tusi o e soto. O le ao whani utu i le ao. Ma le afi whani utu le po. Taitaia e le tualo na nuu ila na malanga i kanana. A o le whātusa i le afi o le laulau whaiva. O le whailonga o le onga. Ma le o ona ma le matui. Ma le a asa o mea tutupu mai le laulau whaiva. Le ala lea e tā wai le upu. Ma le ata mai le atua. O le au penga le nahe leo. Ma whātonu tonu wai le laulau whaiva. Ma foe uli ai le tangata. Ina ia whao ngā ma le poto le laulau whaiva. E vivi ai le atua. Ia ata mai ai le talanoa. Ma ia puna mai ai le file mu ma le fealo fani. Ma le nofo le lei o tangata. O le mea matautia. E tasi lava le laulau whaiva. O lo tātou sa ve wai upu ma le ngau ngau sā le lalolangi. O le laulau whaiva foi lea tasi. O lea tātou te vivii ma tāpua iai le atua. Tā lo whai. O le ngia le tangata le atua ilo na laulau whaiva. Le ala leo le fesili o Iakopo. E puna mai e le ngutu e tasi le vai sua malie ma le vai o ona. Pe mawhai le mati o na fua mai le olive. Po le vine e fua mai le mati. O le fi naunga le tusitala. I le fuafuanga ma le nātula o mena whaia le atua. Pe e fōlinga mai o se o na whata oto. Pe tai e le ai. A le tali e le tusitala. E tasi a le whapongai o nei mea uma. O le loto. E a fua mai le loto. Ona matala le laulau whaiva. Ona sawai lea wa o ona nisi upu. O nisi taimi wa suma lie upu. O nisi taimi wa mangalo ngalo upu. E lai titi le ama noa e tala noa i upu e tau wai le swafa o le atua malo nalofa. O le olanga atoa e tia apolo le tala noa le tangata. O le fi naunga ma le wha moe o Iakopo. O le leo ina ma le wha tonu le leo le laulau whaiba. O le wha ilonga le nao le tangata ata mai.
Ma ua whātumu ina I mea lofa o le anganga pa ia. O stangata o matua wha le anganga le o langa. O mea e sau mai le loto o le tangata. O le tangata e matau I le atua. Ma e fiso tai le ata mai lea I tala noa iai le tustala. Ma le poto Solomona I lana tusi o whata auto. E uinga I le leo ina o le loto o le tangata. Lea e whai mai ai le Solomona. Ia sili ona leo ina lo loto. I le leo ina o mea uma. Awa e tupu mai ai le amio. Tu ese ia te o ele ngutu wha pio. Malau ngutu wha tu ese. Ma ia mamao lava ia te oi. Au le fo ia po mai ta vita I ana salamu. Awana I tau tala lo lau whaiva I upuleanga. Mau lau ngutu nei tau tala wha ole. Au le awa onga Yesu Keriso I lana ngā luenga tala. Au te whai atu ia te outou. O upu whatau waa uma e whaia le tangata. Lātou te tala atu ai le tala. I le aso whamasino. Au wāwa au upu e tau wā mio tō nuina I oi. O au upu fo. E whaasala I nai oi. Samo ai. Male au whaafonga I le neia fiafi. I au le nā. Le tā ua o le whiau o le leo ina. Male ata mai le lau whaiba. O tātou o tangata keusiano. O e wa muli matali tonu ia Yesu Keriso. Malana tala le lei. Ia fili male ata mai. Upu tātou te tau te talai. Upu e olai le isi tangata. Upu e whātupu ai le file mu le vau tangata. Upu e tausia I le nofo le lei, tono a inga, I nou a e kalesia. Ia e meise fo I whai ngā malo, mana upu whai. Ia tangia ia tātou upu le alofa o le atua. A wao le alofa na e fusi ai whawhita uli. Mati nei ai le whetua tua nai o tangata. A ia whanau mai ai le nofo whea le whani. Mai loa ai e tangata. O oe mau, o le tangata ata mai, ina ua leo ina, o lau whaipa. E iai le tātou upu masani, whapea mai, e pala le maa, ai le pala le tala. A o le luia le tala le lei, e mawhai foi o na pala le tala le anga, e le toe mana tua lava. Pe a foi uli le lei o tātou lau whaipa, ile ata mai, ma le upu mai le atua. Wa ina e pua ina mai ai upu le lei mai le anganga o le atua. Ia ola ai anganga o nisi. Uso a keusiano I le upu o le atua. Mana nofo fea lo fani ai lana whanau whātua I le lalolangi. O e ua wala wina I lona alofa. Ia mana tua le feta lainga le ali. O lau upu e tau le leia, na tau wami e tonu inai oe. O lau upu fo. E whaasala inai oe. Ma whaamasino ai oe. O Yesu Keriso o ia lava o le upu o le atua. O le upu o le ola. Wa whaole nai tātou o tangatanga sala. I lona maliu, malona toe tu manu malo. Lea wa ia feta lai mai. Wa usau na ia o tau maua le ola. Ia maua atili ai lava. Ia manu ia tele whiau o le neiva yaso. Tu mau le atua lona vi inga e whavavau lava. Amen. Amen. La tātou pese I le pese wa saunia. Oh
tātou whaiu i le tatalo whamanuia. Le whao lai wa au sau. Talia mai mātou o tangatanga sala ina ia whao laina i lo mālo e whawamau. O mātou o mai lava ma le loto whanau nau. Ina ia talia i mātou i lau whao la tanga leli ie. Mātou tu mau mai lo walofa ma lo file mu i lungo i mātou umanei ma le nei atunu. Le alofa sisiri ese o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Na ia tu mau pēr le mafutanga ma lo wanganga pa ia. Ia i lunga leo i mātou umanei. Ia i lunga foi o lau whanau umai le lalolangi. Nei maaso malava e o i le whawavau lava. Amen. No
Sipo Maria le kane si papatonga ke sa Amerika Samoa ma le pianga fanga itua Amerika Samoa e ma lia lama le tala pa mai atu ele tato sauninga lotu pe on paponga le maro le atunu o le ngata iau te oro nei la langi atoa o lo papena ona mau mai le tautua le Radio Samoa tato panga lotu i le tu lae ono i le fiafi pe lama le nea la leo fai mana ba al pingalo tato watua i le tu lae ono nisi le ima ua po i sauninga ia ma le au watu i sauninga tae au le utato lotu fantasi ai mai se lama pito i tonu lama nai tu asina sina o le lama i maota malawa o le ato tole manosi ia ua mo lama le amanoa ia upa aponga mai ai tato painganotu ia fiafi le tu lae ono o le taitai o sauninga sunga le pepe au ia sa pati tapane au ia o lo papena po i ona so soni po la po i le sunga ale papenga inga ka pareli ma i melda e kane si papo songa ke siano Samoa o Araka lo papena nga loe ia i na male parto ia lea Vele pata wale a ona pai mafong pa leo po le ngale Radio Samoa ia mai sora tor tato no leo pai ngale to fia le tua mo mori atu pa ma no ma pa tai e la sunga le pai pe au sa panti ma no ta pena ma no sa uni sa tono le lo sa mai pe pa ia no tato tua e la mai la sunga le fia pito ma ta winai Ea lo tato soi fumo lo tato vola pa le nganga o tato soi fumo la nela langi le tu mau lo tap saina ai soi fumo pa le nganga o lana pa nau pa atua pa te tele lama tele tu tu ngie ya me se foi fe ngai foi mo ma du ya o pa vanolo taimi ya o lo manatu ile tu mo lon pe ngalo tana le su ke riso e pa awa wina wan ya nganga ya ina mo ya mo lon ma lo Matu ai lama pa ma lo pa tai sauni ma lo ta pena pa ponga lama ma le fia au na mai o piong pa ia lo tato tu o sulu yo tato vai ma lama yo tato wala anga lele se to e bala au mai le li se isi fo i to vini ora pa nga ina o lua e ama per tu ya li ama no poalo ya me se lama tala le so ke riso mo lo mano si tino sili le nganga o a po in por clame pa solo po iso to e kane sia o pa penam so sani e po lai tur to bi ya pa nia le li ya me se po yo nga lu ai a po pang po e lo po ai nga ma tua ya no fano ya le lo fa ma le file mo lo tato tua pa dai manatu mai pa tala ulat po ya leo se me pa le nga lo to tau ti nga wenga le tua ya lo i le langi no tau taui ea mau e le malo se poa i mai li ya wala malana tana lei ya matuia nei amanoa ma po le amanoa mori e po i nei lo faanga i nai ainga me se po i ka le sia o nganu ai ya me se po la upanga lo pa i ane tua ma le nganga pa alo alo ta te le tau ma wa le piapi sunga le piapi au sa pati ya ya nei amanoa ta ua tu ina mai lau sunga i le awa o so sani lau sunga teito ni wa folau taloto hai after tele mole nei ava no taua fai no fa ngai nai le fa tova ya wale tanto ngai wenga fa tala le lei pe na tanto ngai no e fantasia ile kale sia man fe au ya moli foi fa malo ma fa fitai le sunga le pule sunga fa fenga ma fa tua ma le nei office ma mal hai ya ono le vala au ma no o maua ya fa ngai nai o tanto fa tova ya wale fe au ma ngai wenga le tua ya o ia ina ia so sani mai le nganga le tua ya fa mtala loto ya na fio pa ia o ia tu mawai le tua lo na lama mi inga e fa vau atu foi le fa fitai lo fangia foi le tua lo sunga ile awa so sani hai lama ya mau tiute mau faiva ele ngate ile nei ofisa pasala lau ya o lo tofi wa le up for la le tua so sani foi le kale sia o lo to nganu lo ai hai lama fa manu ia foi fa le tua ya filo ya lo ma fa nau ya manu ia tele o loa ya ma fenga ia i matiute ma faiva o lo nganu lo ai ya va tu foi le fa malo ya la uta poa ya fa manuia foi le alu faiva o le atunu
ina na whainga whiwhiringa i nā masina fau. Ia la. Ia na ia tupu pēr le while mō, ma le whealo whani mai le atua. Ia wā le whātinonga o le whamoe moe tāua. Ia wā ni taitai o Samoa ma lana whainga mālo. Ia, manuia tele le, nei a whiawhi lau sunga i le ni au au. Ia whamanuia le atua i whiau mga anuenga le nei vai asu whawhitai. E lava sa noa, sa ma pe au sa pansi, lava pe na na pai. Lungo ala, o le apese atua o le ala, o le atua soifua, pui lo soifua, mo le atua lo paanga pre tu e lia ma no palo. E ma so mo fo le amnoa le sunga to ina ia talia te pa le au ma pre tu ia pe lo inga, ia ma le pa ka sai ma rewa. Te ia lo panga ia me so le panga long pa ia, ma te nei ia pa soifua ia. Sunga sabati. Ia, fa soifua whawhitai. Soifua. Malo
Kongi na mai si pong mani na kalesia me tisi mai klai stiti. You know tu lai marta so tai mi valu mi tu te ale tu lai fitu toi pata lofa tu tau tu ale radio Samoa to lo ta to tu no au kilani mo tu no tu tu a o tu no mau no va pena mau mai le tau tu ale radio Samoa toi pata lofa tu le nganga pa no ta lofa lava ma no fo lau Samoa bi ile di le o tātou mama ia polisi ui ole ne foi masina i le alofa malanga le lo tātou tua raman whengai mana manu nu ia mese lava na i tu asin sino e le mana oi latou ino nofo i nei le taimi o le manu nu ia lofa tene atu whatara patu tu asin sina ia iai pēr le whamano longa neri iona au maa whanawhana o piti ai o tou ia me sfo le au whenganu wenga pa ia ne tua lama nei whanaweti o tuno e mau ia lofa le li pano tusa no tātou manuia tātou fo lau i pēr ia tātou manatua tātou te whaia lona whitingano ai awa ia i tātou pataropa sau se mauta ngase mauta malawa nai minute au natu ia tātou porklame ia porova patalo pata tonu ia lo ia lava file mo le li ia ta oto ai lungo lo moenga so se mauta ngase ia autoro ne o tuno mau lo fatu tātou porklame pataropa poi la uso tudio lato fasalanga ia lo fatu mo tau bave mai se lau fie se lau le lei ia foi mai wana ngona sala mo foi le lei puri tua la langi la mata ngo fia la langi mau al soifua ia lo fatu lato la mana fana witi lo fatu tama mtene na pena to ya onga mo le aso ata au pe au dia ia pa dia le ni mana tua le ngana pa alo ia meso le ngana no mertasi soifua e ai tō mātua maora e te tō au ngalo e ngoto ai lo roto tama mana tine lo lumnai maua lo fia paperitania le liwe o le Samoa io ngona leo lo fia pamnia le li o tō lumnai ia mana tua le tua i o tō wala uma a ngai ia o onga mga venga ia mi tō le hatoro tātou tunu ia patala patu lunga le apia pōlinga tina ia ta ene to le panya li pele ma stania ma ainga patala patu le uso Peter Enrico mai Swanson ranui ia lo patela tu ma no lava ria sa pati pe foi ia
sina leo se ona tu atina lo pa te atu ma no le mapta mai heku ha u potofili ya pena po ia malu mareta ya Matalena Vito Micaele a meti po amet ya lo pa te atu ma no le mapta mai ya mil huch ya manisi po ia misi swapa ya lo pa te atu mo tau Suafa mana mana no tātou ni e so keriso pata lofa tu ai so se mauta ngase ya tawia o pese pesenga whane nganga o bi inga no tātou tua whai ma vai manua ta oto ai lunga lo moenga pe lawa ese mauta ngase mauta malawa ne e tunu ma tunu mau la ese me lilo si whanga no tātou tua lana pa mano longa e pa iatu pa iane pa ifo ya maoro tātou manosi tātou te au ngā mō ia maron pil ngalo lofa te nātou proklame mō o tō umana maro pātau tō lia I ngase o le tino. La
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai mawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga e amala au ma le whatuatua i losu a wha atua o le atua whai mawenga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tu I ngā atu Mea umau te popole ai Lohu atua ua ia lofa mama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tu I ngā atu Mea uma te popole ai O lohu atua ua ia lofa mama natu ai O lohu atua o le atua whai mawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O lohu atua o le atua whai mawenga O lohu atua o le atua whai mawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O lohu
fatia le loto ia tatalo ai. Ina ua o mala na tatalo ai. Ina watinga loanganga na fai e au sautau langa I le tai anei. E ua mana le tatalo e liliu ai po ia pe a mafatia le loto ia tatalo ai. Pe a mafatia le loto ia tatalo ai. Le li e tau si mai si whamalia le ang papayaonga mai si o tātou tunu pa mai atu rai le tātou programe o asi singa I mautanga sangase pe lama se e o yes tampai atu le ona si le fia le tua mea o malama
So se mauta ngase mauta malawa, lo e ta oto ai, baba ai pea, mata pa le anganga i le mata ngō fia o le atua, le aise be whaintai a te ia, lo e ta oto, o lo whātua tua, e te mano lo ai. Anga lei pea le li, lana wha mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, tātou te mano lo ai. Alofa tene atu proklama o tō umalama, o lo whātau tō lia, so se mauta ngase I mauta malawa. Toi fwoi me ori tātou proklame la sa o mua, pe au lia le alofa maranga leo tātou tua, mana tuane I tāno sanga si tasi o au tāua I rungo le Facebook page le Radio Samoa mai a Josefa Craft, whamare mole o lo mo mia, so soani tāno sanga mo Jane Smith, o lo I le ICU I mato tua, whamare mole, mantuane le tō titano, nganga whaanoano, patarabatu ia I seta tango moa, lo lava le maputa mai, pena po ea Matalena, Vito, Mikaele, Amete, ia, wai lato umalau maputa mai, paaptai Mikaele, Futi, ia, loptenatu mria po lea fiafi, lua su whamiru te ona tāne o le tulae manu tāne, manu toi paolola, leurua I alofa, tāne tulae iwa, manu manole o pumoni, tāne tulae spulu, tau longo atu, tau lungai poilos, tau tua nei po, tau tono maru li lau tā po inga, sa moa le nau mapo atu I mauta malawa, mure atu pa mano po klame le manu le tonu, la tonu pa mano losi tā po inga, ele whaingo fia ngai tātou mo le manu lua, whaingo fia tele ona mano lo wa wala ngona le manu lu, ia ta tono lu ta wina I tātou o le manu e mapana whanai, si le fia le li mea ai batu pa mano man whaptai, ia I lātou lava I tāpo inga le aso, le a fia matangi nai tu a sina, a mano loa I mauta malau o le fo, ia o le iai tātou whaingano tu le fiapi le tu la heono, ia o lo maua mai nei o tātou tu a sina, ia e whamalo whaptai, whamalo si ne aso, ia e whaponga mau whanangolongo le māta ngō fiafiango pa ia lo tātou tua, tap sai lo tātou wola whanenganga, mori wori whamalo man whaptai lau whaingano menga tatofia le tua, tau suina le vai o sei fua ia mesa le fola le tala le su ke riso so vine le aso pa ia o reri ia alu mana la na opu moa ni nganga ia ina mo ia marona malo pa tai ia po imano longa ia mesa ta pena to po mo vasa fo na ia long pa nau ia onga ia pa ria le li ta penanga ta to tru ia mesa na ia long pa nau pe ngai ma onga ma ngā nuenga, tau tua nā lama le mātāla o mātua, leo toi paingo fia na yaso, le au ma le pō, ia o lo mātāla nā te mau ailo fia o lua, mātua tusa le ta māma le tina, au le moe le ta mā ai mātāla nā le tina, o le avenga ave vatas, ia mātāla mo lua, I taime mo le ena I ta moiti, au ta mana nesi, alai tu lai atu nesi, taime piki ai ma le taime e toi mai ai, ia, a wole wha vai, ia, manuia poi, ia, o onga manumna, ia, mo e poi leo fia o lo mātua, e wha mālo mātua, e le tepena ina, mahane, a ponga le tunu, ia, ialong whanau, ia ngai mā o onga, ia, mana tua tala noa langa ngana, tātou, numere tasi na, ia, tā tira wha pero tāni, ia, pila nui ai mātua, ia, ki e pinga kuainga, maua le wha sa moa nai tamaiti, ia, ringi al whasa moa, ia, moa e la tonu ma tasi nā fia lumna. Whatarapatu ia ropeta pele masina, ma anola ma whaptai, ropeta pele masina ma la ainga, manu ia polea fia pena pole tamā. Tu e ale au pepe pili ane, ma tu e asara masina, ma ano whaptai, uru fia, uru tu e fo I mai whaarutia mai lau panua au toro nei, ma anola mranga manuia, ma o fo I lua ma ano longa file mu, ia mana I o lualo I Australia Melbourne ia pia foi na ialo ma lai whanau ia o toi whanau no po no la ru foi mai ia pa pena la mar so fu mo ta toi pia ia na ialo whanau e tunu e mau ia ma no la fa tai le o toi tali mai I le manvia tane tu lai malu
tātou program toi whaorola, leo rua e alofa, a e nia soi fua mānaia, leo tālatu tātou laina, a wanoa le tolu pitu, tasi 5 i watoro numera, ia mala au mai ai, tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, marunga le YouTube channel, ia le na, wasoi pole maro le tunu, nau tālatu tātou laina, le ngā whaorola. Tell
Tātou umaramana whāmiria tō a soifua I le soanga leleri. Tō wā popo nisi tau sa sere soifua mōlai. Tātou manatua pēr ia mea pe tātou e whaia lona whiringalo. Muria te lo tō a soifua. Pesa le mōtou. Ia ina ri se fomani aleluia worship team mai o tau familia so por maro tato tro family te ona tara le tola valu patalo patu ma patalo paanga ya anti oli West Auckland pa tai tele lava oli le ase po vai ave mo so ele ma via pa tai tele lava anga le lo pa tele atu mo o ma lo falo mi po ma no longa le po ma se manu tato tro pe na pa po mai tu no mau pa pe po ia tro nei familia le ni pa tai tele lo to taliana ole tau tua de radio Samoa su lima I batoru a mo a masolo pa tau pa tai lo to taliana lo ta po inga e ta ue o matou loto pa tai mo pa mdianga e masolo to tano mai mo tam panao Samoa lo nganu nui I lea ti ute, ma lea ti ute, I o topi ubana a wai tātou e le rii,
ia pa'amria le li'i tātou ia toro nei au kanani manu tutua i o tono e mau pa'amria le li'i Jazz Diva alofa atu pa'apeteitele lava Roberta Pele Masina ia alofa tele atu mai natou uma lava leua tapena mai ia le sunga le toina ia to ala manafotu pa'aparu pe po le sunga le toina ia to fa ma fefe pe na sani ali tātou porklame i po sa toi paolola le urua ia lofa sa mai lau paponga Samoa. E toi whaatalo whaatu Samoa, i lau whaafonga tā puai mai, mā lore soifua, mā lore tauatai, mā lore onusai. Ia, whaftai le tua i le nei fo iafi afi, o le nei au sā, ua whapea fo i ma futa mai, ia walawa le whaanga soloina o le tātou porkalami mā sani i po a sā teitasi, o le toe wha ola ola le urua i alofa. A vea ilo whaatau waa e whai masui o le nei porkalame e whaatalofa, whawhero e tuaisi o tātou watunu pele Samoa. O whela wale mea o e whaafonga mai ai, po o maua mai ai le nei porkalame, mātou te whaatalofa, whawheloa e atu matalia ina mai o tau, i le tātou porkalame i le nei afiafi. E whawhelo e atu i sunga i whawhea inga mautou whaletua, sunga i ao mautou whaletua, mai manatu fo i sa whapeo na ulu whale ina malu tā puai, i le nea sai tā pua inga. Ia manatu ai, ia sa whapeo na mawani mawhitanga i tono e kālesia, ia e maise ai, o mawhitanga whale e kālesia i tā pua inga, ia mawalunga i le vi inga o le atua, whaatalo whatu fo ina i o tātou ta matina mātua, o le mawhai fo i o na mawale mārose, whaatasi atua i a tātou tā pua ina, ia e avea nei porkalame o se whaasini ngā mālosi mo utou, tātou te lata atua i pēa i lo tātou tai. Ia, e whatalo whatu fōi i le tātou porkalame, i le tātou Radio Samoa, pūlenga mala au whai ngā luenga, ia maise o le sunga i le li au au, ia taito taloto, o le atua taulangi, ia, whaftai le atua, o lo maupea le nau au na le mālosi, ia wa manatu fōi sa whenga i e fōi matiu te tau le kale sia le ni aso, ia alo whapeana tu ua fōi ni sivaenga, ia ai whapeona sumai, a walawa le whaataunuina, ia man whaamuina por kalame o le nei pō, tau nei ei whaamanianga le tu e lau sunga, ia e maise fōi le vai as fōi le asavalia, a walawa le longo puia li, ia e maise le tau tuaina si o tātou atunu i le ala leo, ia whaatalo whaatu i mota ngase, o uso fōi matua whaafini o leo te to ese, ia whaatalo whaatu tātou por kalame, ia vea lava tātou mawhitanga os whaasini ngā malo si a te utoma i mātou uma, ia tātou te lata toi pēa i le nofo ali i o lo tātou. Matai, ia e le whangaluina fōi ia nisi fōi o sui o le porkalame, ia e sunga to ina ia whiu, ma whaletua ia taima si o tātou ainga, ia wa whea fōi si o tātou ainga, le mananga sa wal maliu po le oti si o tātou tina ia te vanga o, ia whapea fōi to whine a maratina ma le ainga, ia angale leile atua, tātou te mauti noa, e leo muta angale o le whamoe moe le langi ma le ola e whaavau, mau e tātou lo tele ma puatu si o tātou tina, ia e whaatali ai, e aso e fōi mai ai le matai, ia tau ina i whamaise le ngang o le atua na i tātou ainga, ia e maise o nisi o lau whai ngā ruenga o lo whapea na tau si o tātou ainga, ia wa lava ia toi sauninga o si o tātou tina, ia e whaatalo whatu fōi na i o mātou ainga ma pāanga, o mātou wōro o fia le nei porkalame, ia whamanuia le atua, a o tātou mafutai le nei a fiafi, ia whaatalo whatu fōi le tātou whailaunga māsani o tātou porkalame, le sunga ia profitalenga fōi a manufotu, to ala whaafunu, ia iai whamanianga le atua, whonga ina fōi o lona whingalo i le nei pō, ia waina whaamria le atua, ia o e saunia se vaenga mai lana fionga,
e whaamaro si ai o tātou o langa tā puai ia au nei le atua mawhaialo na whina ngalu. Ia ai mai le porkalai me masou whaatau wa amatu te whaapea tuai Samoa ia manuia lau whaafonga tāpua i mai a o la o whasaunia tātou talo ia ona soso atuai leo tātou porkalami le nganga mani whaamaula lava. Lo mātou tamai o le langi e pa ia lava oi. O oi lava o le whao le langi ma le neila langi. Mātou te whaaftai le atua i lau fio wa mātou waulia fo le neitu lao le fiafi. Na whapea fo na whaatinoina o le nei porkalami le atua i poa sata i tasi. O na tatalo ai le anganga maula lava le atua whaamanmoli. Se ia e whaamanuia le whaafonga anga Samoa. Fia lava se mea o maua mai le nei porkalami. Le atua mātou te talo. Ia whapeona vea lava o fionga le ie o se vai whaamalosi mo i mātou. Mātou maua e pea le mafutanga vava lata ma o elo mātou tamā. Mātou te talo i lau fio whaamania na yo mātou tamā matina mātua. Maua pea lo lato malosi. Ia wafo i le whianga iei ma le malulu. Nei a fiafi a meiso le nei vai tau. O le nei atunu u mātou te nonofo mauai. Whamuria lau au nei a taito le tua o tu lai mai foi. Whaumaina por kalame o le nei po. Stein foi le a foi atuai. Tai lau fio whiloa i male a inga. Maua ni malo longa le nei po. Foi atu le vi inga i ate. Oi whaunia lau au na le lo mato o lua le nei a fiafi o la whai mofonga o lau a fionga le nei a fiafi. Talo lau fio whauina o ia le mana le nganga o lau fio. Whaasoa mai ma le manino ma le whaingo fie. Ina ia mātou lata tuai pē i lau fio. Iei por kalami tau lau fio la whaapea fo na muli mai le li ie. E whamanuia lau o whainga luenga. Whamanuia le nof tāpua e mai. Alo atunu o Samoa le nia fiafi. Whamanuia pa anga. Mo mātou a inga. E mai se lau whainga luenga ni por kalami. Whaaftai tele Iesu molo mafuta mai. Whaaftai molo whaafonga mai ono Iesu. Amen.
Nei se isi e te tau mono me i eilevi inga ma le whaafitai o le atua o le na fuafuaina, le langi, le nei lalo langi, ma lalo ifo le nei lalo langi, mo le tangata. Ia o le nitu la fiafi o le foua mai atu se vaenga tā ua o le whaafilo inga o paanga masani fo ia le tātou poklame ia fiafi o sate itasi, ia pe o le tātou iai le po le safai o nei foi masino i ulai, na i toi aso e a mata ai fo ile wa yaso wa tātou savalia ia ona tātou fale atu fo ile polo o ngā tono le neva yaso wa le tātou folaua ia e au lia atu le masina lona var o le ua faitau ina tātou na asia fo ia nai masina fai o le tātou folaunga ile nei masina luafe luas fumalima le masina lona fitu ia vi ia le atua ile tele pe o lona alofa. O leo te inunga le awala e se le tāua se whaalinga le na momoli atu le sunga ia teito i se tasi o soifua o lo tau whao le mai ma le mangalo i le ICU i mo tua tāua tele. Whaatase i lamani ngase o lo o malo a tu lou le ngangana i o lo matua tau lia le whala ma a pulupurusia tau whanga i maota ma lawa. Ia wha mai pepesi fo i leo wato e tolo po i a onga Samoa ia tātou te talo tasi ei mali soifua mātutua na i o tātou ta mamatina mātutua i le tau fiafe le soifua whali elia ia mana lau te talo Samoa mana lau ana pongi e manatua ai na i whanau ma mātua tainane o le au whainga ruenga soifua malolo i na le tua ua malolo pensione ua mātutua ngā lo iei pele sosia o le upu a le tua. Nei tū la fiafio le a tātou a ngai le tātou whaasoa manatu fōi nea o se whaamanuanga fōi na whaiuna toi tai mai e le anganga o le tua mtoi whiloai fōi ma le sunga le o ia teito ne nea fiafi ia o wa ia pesulu o tino lo malolo ina lana au auna ia le teito nunga e whapena fōi fa le tua ma le nofua halo. Nei fiafi ia toi whaafiloa i lava i le ai ngā tua le tamale alo ma le nganga sa le tua o loo manuia ai mea uma tātou te whaia i le urufafo ma le urufale le atua fōi i ena whapena ona manuia i lo fina ngalo i le susunga pa ua le au whainga ruenga ia i pesenga o la unga mātangofi i le mālama ua tuana i atu o le saa whea i se usa una nei ia sa mātou whaatasi atu ana le lai linga se tasi fo tina matua mai le fio anga o vailele ia ma le fio anga o fōi o samatau ia masafo tula fai i le motu tele ia le sa fai e io na sa fie finga ia e fato a fai alo na to e sauninga fai u le asorulu pe a au lia i le lofo o le tua ia le ise isi tala o le malo loa tua nisi o le fe au momoli mo i tātou e le tu mau le ola tātou o tangata au mau ma le taase ia i le wha malo longa ma le wha maisenga le tua i ainga au iai i le matui o le tinga tui ma le oti. Tātou whape atu tā lofa le tamale alo ma le anganga sālo tātou o tuatou taspeia o mafutaina i tātou le nei tū la fiafi fia lava se tū li manu e no pia i mau ai sa mona lua ma te whae fia le laulangi pa anga masani fo le tātou porklame ia e mase fo ni se fo le mai moa sila manenea fiafi tauna ia wha manuia le atua i lau whaafonga mai so se vaenga o maua mai le tātou whaasoa. O le mata upu e se furuma le tasi o le tusio e soto o le ama whaitau whela fulafoa i eima le whai upu mua e whaangata mai le whai upu e valu. E soto lono mata upu e se furuma le tasi ma te whaitau ina le whai upu mua e whaangata mai le whai upu e valu. Le a whaina pe a whaapelo i eisa utuspa ia paulava le au nganinga ma le nganga mawalalo ia le leila u whaafonga feta laile a nganga pa ia a o whaitau ina le a fionga pa ia le atua. O a fionga pa ia le atua o na feta laima iai lea o le atua ia mose. E to e tasi le mala o te wha o ina atu i lunga o wharao i lunga fo i o aikupito. E muli ane, e tu ina mai e ia o tō e o ese i le nei mea. A o ina tu ina mai e ia e matu atu tuli e se lava o ia ia te o tōu i le nei mea. Ia e whai atu i le nuu ia la tau langona, ia taitasi ma o le atu o le tane i le la te tua oi, ma le whawhine i le la te tua oi, i mea a rio,
o mea auro. Ua whaatupuina e le atua le alofa o ai kupito i le nuu. O le nei tangata o Mose na sili o na mamaru lava o ia i le nuu o ai kupito. I le manatu o na farao, ma le manatu o le nuu. O na whai atu lea o Mose, o lo whaapea o na whetalai mai o Iova, a lata i le tūrua o pō mao, o na owalu atu ai lea i to tonu o ai kupito. O na oti ai lea urumatua malava i le nuu o ai kupito e a fua i le urumatua a farao, o le ti e le no whaali e o lava i le urumatua le au na whawhine o lo o itua o le maaolo, a toa ma urumatua malava a manu. O na whai ai lea o le au wenga tele le nuu a toa o ai kupito, e lei whaapea na mua, e le to e whaapea lava. A o le whanaunga malava Israelu, e le aise uli, e whaanga ioilo na laulau whaiva i se tangata po se manu. Ina ia o tau iloa, ua whaailonga ina e le atua ia ai kupito, ma Israelu. E oi fofoi, o au nei au na umalava i a te au. La tau te ifo i a te au, e whaapea mai, i nā luia oe ma le nuu umalava, o loo muli muli i a te oe. A mawai nei mea, o na owalu ai lea, o na alu lea o ia na ilumo o farao, wa ita tele. Amen, vi ia le atua. Whamanuia tele mai le atua, i le whaita wina o na fionga pa ia, mo le sila fia i le tau whaafonga taptapo i mai, whaafonga mana mai a Samoa, i le neitu la fiafi, na paule o le taimi sa wha leo atua i le fina ngalo le atua, i a Mose le tu i le vao le atua ma farao, ma le nuu le ma na o le atua e ave ese mai le nofopolonga, ma le sauanga o le mamafa le sasa, ma le taha falau. Na paule o le mala na matua tau atu lava e le atua, ma lele atu le fofonga le mawai o le atua Mose. To e paua le o le mala le tutoi, a e te aru atu foi, e whaatino le fe au le mala lea, a ua ioe mai ia le tupo ai kupito. Mai lava i mala mua e tau le mala lona iwa, e le i aise sau noanga whaapea le atua, pe na o le mala lona fitu whaapea le atua, Mose toi toru mala i e tutoi, e le aise whaamtalanga te maua. Ai o le maa e ai o le mala lona iwa, ua matua sila fia le lei e le atua, le whaama aape o le loto whalau. A ua sila fia e le atua na whaia whalau le tupo ai kupito. E le i tu ina atu le mala muri le nei e se furu iai mala. A ua si i lima masarenta ia le tupo ai kupito. O le amata mainga i le mata upe fito le tusio e soto. Na mua lava fai le testa le atua. Po le va venga e tofo ina ai. Taula itu mala to. Ma le to Mose. Le na feta lai le atua ina ua uma o na whaia le vavenga i luma lava o Mose i lona to. Ai na sola ai Mose ina ua tongi le to ai liungata. Sola Mose ua fefe feta lai le atua tango i le i ua to. O na pu e mai le Mose le i ua ngata le ua. Po le i ua to le ua liungata. O na toi pe iei le o lona to o mua. Le fōringa mai wai tolu vavenga na whaia mua o le to ma le lima le na tu le fatafata o Mose whaatasi ai ia ma le vai na liu toto. Ai o teste tele na po o vavenga na tau atua i le atua ma whaailoa ma tau tino e le atua ia Mose. Mose o te iai i a te oe ai e te ialu i a Farao. E ui lava i le tele o whaanoi ma le tele o meto tia a Mose. E ui lava ina na sauni alu ese e na toi fai fo isi ana whaanoi o ia o le tangata e lei se launga. Tala ile atua lai a lona usou matua o le tangata fofonga lei. Fai launga lei. Ila mata upula e whaatuso e soto pe a mauso awa noa. O lo iaiso a fai tau whapene ina fita laile atua ia Mose. O le a fai a rona lo usou matua ma fofonga po o ngutu mo oe Mose. La a fai a rona ma o ngutu po o fonga. A le a vea oe Mose ma atua ia a rona. Ma neia i o le pokalame le a le atua. O le atua le ala a vea le tūlanga o Mose o le tūlanga o le atua mo a rona lo na usou matua. Ai a vea a rona o le fofonga po le ngutu le o Mose. Ma tau tia pokalame le atua.
O le atala le ua tātou wa aia. Ina ua whesa ngai roa la ia Mose ma Arona ma le tupo Farao whaatasi mana te ula itu. O na tongi role i lalo, le ua whaia le vavenga mua. Se i tau atu ai ia Farao le mautinoanga o le ua ia te au Yehova. Wa o le whamatalanga a Mose ia Farao, a whamaila Farao po oina tuli atu au, a o ai oe o le ala utari. Whamai le whamatalanga le atua a whamai Farao po ai oe, o na e whaile ia Farao, o hau o le atua o lo soifua o lo ola pea. I am who I am. O hau o le soifua o lo soifua pea. Le atua e whaamavau, le atua e le maliu, le atua e le ngase. Le anga o le atua o le nganga lava ia. O le ala ua whisanga ai, o na tongi role i lalo e Mose le to. O na liu ngata lea, ai whamai ua amata o na whai vai whaataula itu, ataula itu ata mamai, i ai kupito, ua tongi lalo lato to. O na liu ngata umale peifo o na liu ngata le to o le au na le tua o Mose. O na folo le Mose, o to umaia e liu ngata o taula itu o ai kupito. Tau te sila fia, o le urua ai wha ai longa le na tau tuai le atua whawhine le ta ua o le ngata ula, po o le kopra, o le isi atua whawhine le o taula itu. Ai i le isi fo i atua whamai na te fusia le anganga, o le isi fo itu ai ngā ngata, lea e mawhai o na ia folo ina ngata ula e fitu, a le mele o te i taula itu, e le fitu ngata ula ia o lato to na liu ngata lea na folo e to o le atua, na i le ao Mose, mata utia la le atua. A mata loa lea o le urua i mala, o le mala mua i rane, whamai ua ti ngā le whamaa o le loto Farao, ai whamai na toi tili ola atu Farao, ma ia whai atu ia Mose, ia ngani atu i le atua, tu ama mafa le sawa le rane. Io le whamatalanga tu loulau whaafonga sa mope a mauso wa vanoi whaitau oile e soto e fitu, e tau lava le mala muri le sa ma whaitau ina le whaipusumantasi, le soto le sumantasi. Ma mafare to asao le atua. Whamai ina ua toi tatalo ia Mose ma Arona i le atua, whamai na o le nuu wao ma lato whaaputu, le whaaputunga o rane, ua elo i le nuu, wo o i vaitafe, wo o le sami, ma ta utia le ao, o le aoa inga le atua. O na o le i le mala lona lua, le mala lona lua le ua tato wa aia iai, po le mala mua o le ua misi atu e te au le mala mua o le mala i toto ua tāle to ona liu toto ai leo le vai. Whamai o mea uma e o ipu la au ma ipu e tāpena ina le mele o le klei po le ele. Mala mua na le na misi atu e te au. O le toto na liu vai. O le toto le na liu ai le vai e o le sami whamai ua elo si ai ia. Mea uma le manava o le sami o vai tafe e o la vai eli o ipu la au ma ipu e nga osi le ele po le klei na o la vai ai le toto a le mei na tupu le nu whamai na lato eli le palapala ina ia sa ili e se vai e matua le tari tonu lava i le mele whai e le atua ia ua mata utia le ao le atua ma o le atu fo i Farao ia Mose matatalo atu ma toi whaafoi e se le toto na iai i le sami ma vai tafe ma mea uma lava i tonu whanua o kupito o loa leale i le malalona lua le i rane ma ta utia o le malalona tolu ua tupu mai le utu whamai o le utu ua o tangata o manu uma ma tua ma ta utia i etu ai ngā mala ua haafia toi whaanatinati atu foi ia Farao le tupo ai kupito ya Mose se iole atu i le atua ua matautia nei sa wanga i le utu. Ma o i manu, o i tangata, o i totongu no fale, o matua lilo fia i le utu. Ai le ni utu whaatau wa atu lou was whaamtalanga. Matua lapo po a le vainga i utu ia. O na o le malalona wha o ngā roba. Ia, e te mawhau po le ale me o le ngā roba, e te maua tu spa i whapele tae ni o flies o lano. A matua la po a malalona wha lea. Wha mai na whapena fo i ona toi tangi atu Farao e ui lava le wha maa. Ai sa toi sa ili atu ia Mose.
wala au atu ia i le atua e alofa mai. Ona whape nā lea, ona toi wha maui le mala lea, ma le toi wa aia ngā rova, po o lango ia whamai e matua, ma ofa le lapu po. Se i whai tau mai lava la le e soto na e valu alo na whai upu e lusu ma le toru wha mole lava. Se i tato wa ai i ai, i se wa ai ngā matautia ina ua umale mala lo na whale i lango po o ngā rova i le ma mafa o le toa sao le atua, e soto e valu alo na whai upu e lusu ma le toru wha mole. O te tuu ai fo i se tua o i le vāo lo unuu, ma lo unuu, e whai lava le nei whai lo ngā tae au. Ma le whai upere, e lusu ma le lua na ua misi atu e te awha, mo le lava, lusu ma le lua. O te wawai e se fo i le lava aso o le lau ele o ko sena e iai lo unuu. Ina ia le o iai ni ngā rova, ina ia e ilo ai o au lava o Iova le pule i le lalolangi. Amene. O au lava o Yehova o le pule i le lalolangi. Lea ua whaaui la vea le atua ia Mose, e tau atu ia Farao, o isi mala o lo muli mai, o le a ia vavae e se ai, se vai ngā ele, i se taimi whaapitoa, i se mafua anga whaapitoa, i se atua whaapitoa, mo ona tangata whaapitoa. O lea whato a umalava le mala leo le ngā rova, po o lango. Ai whamai, na vavae e se ai e le atua le ele, i to tonu ai kupito e ta ua o kosena, mo ta ngata Israelu, ele i o i se mala o isi mala na muri mai. O le mala lalo na lima whamai o le wha mai manu, na mamate ai manu vai wha, solo whanua o asini, ma moi, povi, kamela, o haitu ai ngā manu vai wha, whamai na matua wha umatia, o le tamau ai ngai tua i ai, Farao ma ai kupito. Toi ole atu foi matangi atu Farao, ia Mose, i le atua, ona ua mamafa le nei wha mai. O ole le wha mai lo na hono, whamai ole, mai le ta ua, ole lefu, ua saa luu, e Mose ma arona, le lefu, ona whamai lea, ona tupu ai leo le mai fula. Manu matangata. Ia le ua o i le fuafuanga le atua. Le lefu na fau ai le atua, le tangata ma manu. Na whaia le atua i le lefu, po le efu o le ele. Whapena fo i ona toi tangi atu, ma wala au atu Farao le tupu ai kupito ia Mose. Ua matautia le nei wha mai fula. Ua tutupu i tangata ai kupito, ma manu ai kupito. Ai o loo saonga le mu ma malolo ina tangata o Israelu lena ma mafa i ai le tā ma le sasa o ngā ruenga ma mafa i totonu ai kupito. O le malalalo na fitu, o i la lena sui ai loa le ma mafa tele o le toa saa o le atua. O le mua e tau le malalo na ono, o le lava leo Mose ma ona uso a tangata ma le tupu ai kupito. Ai o le malalona fitu e tau le malalona se fulu. O lea la ua matua sui mai ai e le atua le mamafa o lona toa saa. Le vao le atua ma Mose leo lo fai matupu o ai kupito. Ma Farao leo lo fai matupu o ai kupito. E se la le ta ua ino mua o lai le mana leo le ua toa. Tau te sila fia saa moa pa anga fo er toi fa ola. Leo lo ia lofa i le nitu la fiafi. Matua matautia le mana lea. O le matautia o le mana leo le ua toa, na poloa ina e le atua Mose, ina ia whape na o na utangia e whaailo atu i tangata Israelu, ia ufi ma ave i fale ia manu. E o ofo i polonga ma au auna, ia ave ia malu puipuia, e ma mafa le timu le e ta ua o le ua toa. Ai whai maila, na whai atu le atua ia Mose, ai nisi polonga o Israelu, e le manatu i lato we o i fale e whaatua tua pe i le atua, e le a whaina la. Whaafofonga la, i le whaamatalanga le ana maa ua mai totonu, o ti ngā mapopua ngā ma le matau tia o le whaivavenga o le atua i lana whenga inga o Israelu. I le mamafa tele o le malalona fitu o le ua toa la te tele. E soto iwa o lona whai upu, e luas furu ma le ono wha mo le mole lava. E soto iwa lona fai upo e lua toru ma le fai upo e lua ona fa mole la. Lua toru. Ona wha aloa e lea e Mose lona to i lunga.
Ona tuina mai lea e Iova o faititili ma le ua toa, ua sosolo fo i le afi le ele, ua whātuto i fo i e Iova le ua toa i nuu o ai kupito, 2:1. Na o le nuu o ko sena sa iai le whanaunga Israelu, ua le iai lava le ua toa. Amen. Vi ia le atua. Sa mo e mai tau mai pa anga masani le tatou whaasoa ni nefia. Le suinga o nai malaya na mua Mose ia Farao malona nu. Sa whaatanga e le atua, le whaamaa ai sa le iai le atua na fio ese le atua ai tu ua malaya na mua e onu. Na o Mose ma Farao le tupu ai kupito, ma tangata ai kupito. Leala wa join mai loa le atua ua ma mafatele mala na muri mai wha. Le ua toa wha mai ua wha loa le to'o ona palasi mai leo le ua toa la te tele. Tau te mai ta wina na isoa whaitawia na whaitawina le usoa wana. Wha mai na sau whaatasi ma le leo o le whaititili. Whaatasi ma le afi na palasi mai. Tātou iasola, a o blai titi. Ngā mori mawina fo le matua taulangi. Ia o le matua o le soifua teito ma le usa una nei o le matua fo ina o nisi meu te le iloa. O asola a pāle whaititiri e mamā o ale ngongolo. E aso nei, a pāle whaititiri pe a le pingi rungo kumukumo la au mawhale I ka koute iai. Ko maka uki aso ngi. Maka uki a le a whai maadi e mai. Le ava noa ina la titi mo oe mo au. Le ava noa ina amatua vapi api mo satani mana au o le pongsa. Ua tō mai le ua toa la te tele. Pā ma le whaititili ai whai mai e sawai e pe o le matangi le palasi ale. Ale afi maso solo I lunga o ai kupito. O ilana matua te ia iloa la Farao. Masui ai le mafau o Farao ilona whaamaa. Ai lefa mai le whai upu le lusu ma le ono. Na sao ngā lemu pea tangata Israelu o le tamata maimata ili fofonga o Yehova. Na whaapolonga ina e le atua po le tupu o ai kupito Farao. O le taua le tau te mai tau mai Samoa. O le taua I le vao le atua na whaia Farao. Ma le atua o ai kupito o Farao. Tau mai le atale tau wha manino atu. O na wha mai leo le wha matalanga I le mala lona vadu. O mea na totoe mai lele. Le ua toa la te tele. Ua ese la le sau o se a kerise. Sa moa le sau tala e vane ai. Pe au na ufai atu. O lango ia e le whaitawina ai tu ai ngā lango ia e maua. E whaisi o ngā onga masi la popo o lango ia na tā ua. O ngā rova, o le ala nao le ese o le ingoa le wha ingoa mai ai. Te le maua le tuspa ia Samoa, le lano. Ai te maua le tuspa ia wha Peretania, le upu leo o le ngā rova. E o mai la, I se a kerise. E le o sa utala e vane ai. O se a kerise ia wha atusaina, e ta ngata su e mala ia na palasi nungo ai kupito. Wha mai e peo le lapo poa o solfanua se tulou. Se a kerise ai whai o lato apa au. Ua maka ukia, le oso wha inga wha mai o mea na totoe I le ua toa la te tele na wha ahangi mai e le atua wha atasi ma le whaititili ma le afi e se solo. Na wha umatia mea na totoe e le ua toa la te tele e se a kerise. O a whaafuri wha oia I le iwa se furu ma le iwa su ma le tasinga pangatia I Samoa. O mea na totoe na lanu lau ava mai le awha o ofa I le iwa se furu. Na matua toe wha umatia e le varilia I le iwa su matasi. Wha pena umalava lewa ainga I le ua toa la te tele o nei mea na totoe mai ai. Ai na matua whaangi mai foi. Se a kerise I le whanua ua ati la aua o imanu o le tama o mea na totoe o whaatama inga mai le ua toa. Aina saonga le mupea, vaenga nano nofo ai, le nuu po le whengainga, ale atua o Israelu. Whafofonga lai le taimi o le se a kerise, ua langona I loa la le tuk mumusu, ma le tuk ua lalo, a au auna a le tupu ai kupito o Farao. Whafofonga lai le taimi na ua uma, ia le malalo na valu I se a kerise,
Se fai tawina mai lava lale e soto na se fulua lona fai upe fitu fa mole e soto se fulua lona fai upe fitu ile tu ua lalo au na po tau la itu farao ya farao ona ua mamafatele le au le tu amalana o inga ya farao. Ona fai ane lea au na farao ya te ia. E fai mamai leile nei tangata ya te i tātou se i awhia. Ia e tu atu ia tangata e o. Ina ia lātou au auna ia Iova lo lātou atua. E te le au sila fia ea ua whao matia ai kupito. Le ua tātou whao fonga ma whao longo sa amoa. Ia inisi taimi a iai whao whati a tā mai. Ma vale fonga wa ai le vata puia i to tono upu whaia nu. To tono upu whaia e kalesia. Ai hale vata puia o mātua ma nai whanau pele. E a vatu le tu alalo a nai whanau. E le ta lia e mātua inisi taimi. E a vatu le tu alalo ale e kalesia i au ona tutofi e le tua ai le utangia. E a vatu whai le tu alalo ale talanga e lua i to tonu a fio anga ini. Ma taha upu tu ota i ta pa au maainga ai le ta lia e tu ua o lo whaia tu la fono inu. Ta ua le ta lia o le tu ua lalo pe a ona luta fi taha ma whainga tā o le wholaunga. Fa mai le tu alalo a tangata i a farao se faraoi o le a whai nei tangata ma mai lei ai tātou ua ma mawhale to'o mai o le a ao o le atua. Fa ma mulu ia tangata i o. Ka o lea ele i uma mala. Uma tu la se a kerise. A e o mai loa ma le mala lo na iwa. O le mala o le pongi sa. Po le mala o le pou liuli. Tau te sila fia fa mai le ngana le tuspa ia. I le mala lo na iwa lea. E tolu po o pongi sa ai kupito. O le mea lava na se ei ma lala ma fio i foi farau. E le ito e minoi. Ia fa fena. Feo a i u pongi sa. Le ma fai. Fa fonga la le e soto e se fulu alona fai upu. E lua se fulu ma le tolu. I le mala lo na iwa lea. Ua o le pou li uri a e tolu po. A o pongi sa pea ai kupito. E soto alona matapu se fulu alona fai upu e lusu ma le tolu. Ua le feiloa i lātou. E le itu lai se tangata i le mea sānu foai. E tolu aso. A o le whanaunga umalama Israelu. Ua maalama lama mea uma sa lātou nunu foai. Amen. Sa moa ma lau wha fonga. Pe a whai e o mai ni pua ngā mani mala. A wao lea ua uma o na mori mau lea fionga pa ia le tua i le mātai o lusu ma le whawhai upo e ono ma le whai upo e fitu. E sii le taua e le tasi nuu i le tasi nuu. O le tasi malo i le tasi malo. O na o mai ai lea o onge o wha mai ma mafui e i lea mea ma lea mea. E le tai au na o mai ni onge. Sa moa e le leilo whano o la te tau mo le finangalo le tua. Ai a e maliu ma o woti o se onge. O se maa leia i ino sia inu mo le tua. Le ango le ata o le onge o le ata o le mala. O le ata o le maa leia. Le fa mai le mori mauna ua o le taimi o le pouri uri. A o le no foanga i ko sena o lo o api ai. Le nuu na wha apolonga. Le atali i uru matua o le atua o Israelu. O lo matua mala mapea aisea. O le atua e ana le pule. A o fea o iei farao malana pule. Le atua o ai kupito. Ke no whamo ma fau fo le fitala ngā Yesu le matei o lona ta upe ono. O lona fai upe lusu man lua. Whamai whamtala ngā Yesu au. Whaalolongo le moto o tangata malona au soo. O mata o la mepa po o sulu ia o le tino. Whamai ia fitala ngā Yesu. A pongi sāle malama po o mata na ia te oi. O le mea tupu le isi tangata lai fo i te alu atu ia i te lua sāwa vari. E pongi sā fo i mata o lo ia te ia. Lua te pā u whaatasi i le lua. Whai upula e lusu ma le whaole. Ma te io nai onu. Le ala nana whaapupula ai mata. Le e ave ele whi auna a Yesu ma te io nai onu. Le lusu lua lusu tonu. Le anga ia ele taula inga o le whai upu lusu ma le wha. Le ale winga. Whamai ia e loa ai le atua ma mamone. Ia e i loa le lei i lauwa ai. Ia e tapuai le atua o le na whaia le tupe po le mamone. Le asau wa aisa mo i ona pone. Wa avea le tupe mātua nu melatasi.
Puni tia ai le va ai atu i le atua, o le tupe ua nao se lau pepa, ua nao se siliva e tangi. Ai o le atua, na whaia le to mai tangata na lato fau ina. Le malala muli le ua tatou wo o iai. Fa mai le whamatalanga e peo na mawhaita wina. O na whetalai mai lea o le li ia Mose, e to e tasi le mala u te whao ina atu i lunga o Farao. I lunga fo i ai kupito, muli ane, e tu ina mai e ia o to weo ese i le nei mea. A o ina tu ina mai e ia, e matu atu tuli ese lava o ia ia te o tou, i le nei mea, o le fe au whaanati nati a Farao, o le tuli ese Farao, ma le te ena ese Farao, o le fea ngai ngā ai tu pito e o ese, o le manatu i le tangi sanga whamai wa le aise a inga e le i laue. Le aise a inga e le i aise mariu. Whamai le whai upo e lua, ia e whai atu i le nuu i a lātou la ngona, ia taitasi ma o le atu o le tane i le la te tua oi, ma le whawhine i le la te tua oi i mea a rio ma mea auro. Ua a mata ona, o le atua i le loto tangata ai ma le mata e atua i le tamao a inga. Tangata ai kupito whamai, ua o le atua i loto tangata ai kupito e wha matu atu le aulo ma le ario, e o ma le whea ngainga le atua. Whamai le whai upe tolu, ua whatupu ina e le i le alofao ai kupito i le nuu o le nei tangata o Mose, na sili o na mamalu lava o ia i le nuu ai kupito, i le manatu au na Farao, ma le manatu o le nuu. E le ngata ua matu a sili le hampo po le mamalu o le tangata leo Mose. Ai whamai, ua whaatupu ina i Jehova, le alofa i loto tangata ai kupito ina ia tu watu lo latou aulo, e whai maoso le wholaunga, le anga o le wholaunga o le ole aturi ese whaanatinati, ona o le tangi sanga ale nuu ai kupito, ua wha umatia urumatua malava e a mata mai le urumatua a Farao lo wha maa. E o lava i le urumatua ale tangata la wha mai o lo nofo o lo ngalue i le maolo. E o foi i urumatua a manu. O na whai atu le o Mose o lo wha pea, o na whetalai mai o le ri. E lata i le tūlua o pō mao o na o waru atu le i totonu ai kupito. O na oti le o urumatua malava i le nuu ai kupito. E a fua i le urumatua a Farao. O le ti e le no whali e o lava i le urumatua le au na whawhine o lo o le itu. O lo o itua o le maolo. A toa ma urumatua malava a manu. O le popo lenga Samoa. E le lei mafui e le lei tsunami pe ava aia i le au. Ai ao so fai mai se mala i le tūlua o pō mau. O feo le atatou sola iai, pe a fai e emo le wila, mo tu sia le eletise, le aise malama e fiso o tai le sola anga i le tūlua o pō mau. A le o tatou va aifa mai le atua ia Mose, o le vaeluanga, o le pō ma le au, o le midnight, le fa mai o te a fio i foai. Faa umatia urumatua, malava ai kupito. Ai a mata mai le urumatua, a Farao leo lo fa maa ai le atua. Urumatua malava a manu. Fa fonga la le fai upo e ono leo la a fai te wina. Se i tatou vava ai se suinga ma lie le la o iai le manatu a Farao. O na fai lea o lea uenga tele le nu a toa umo ai kupito, e le i fa apea na mua. E le toi fa apea lava. Lea uenga ma le tangisanga. Ia, o te le iloa i aitu lo wa se wha matalanga. A whaifo le te wha fonga mai o le ta maa maritina so i fua matua. Au na totofia le atua. Na ulia le taimi o le wha mai lea i va aia na taula i ngā tai o tātou upolu. Le na watua i va ani usila. Ma le wha mai yoti le na wha mai to i titi ale ise a inga e lea. Le to alua pe to tolua la tu tangata na tanu wha tasi se tulo. E le wha tu saina le wha mai lea. Le wha tu saina. Le tangi sanga le o tele ua o lava i a Farao. O tau mai taua o le ase isi suinga o mala iwa o le mala muri. Le ua o na tofo ina le wha maa o Farao. I le si o manga o mena si o mia o ia. A e pai loa le atua i le tangata na ia whaia. Le pele o le urumatua a Farao.
lea ua tātou wa aia fo le tala ia iopu le mata upu o le iopu mua mua. Wha umatia e Satani langa na whaatanga e le atua au auna o le whanau e toa se fulu a iopu o lafu manu uma na kili fasi o tia fasi matea e Satani ia le mea na tua i ai. Ai whaafofonga wha mai o na tūle ilunga o iopu ua sele mamalo na ulu, ua sao fai le lefu, ua pulu ile ia tala, ua ia vala au ile atua, ia faa manuina le suafo Yehova. Le iopu na mua fai upe suruiva o le fai upu mulimuli e lua sumare lua. Fa mai le whamtalanga iopu le fai upe lua se fulu, lua sumare tasima le lua sumare lua. Na foa ina mai e Yehova, wa avese ina Yehova, ia faa manuina le suafo Yehova. E whawhewhenga e vivi au le ua, whe oki le wha ngau kosifu. E pei o iopu. Umare ka mao a inga e o au ngang whaalango lango ia iopu. Whai mai leo le whai upu muli o le mata upu mua le tuso iopu e lusumare lua. E le i tau le anga ina, pe tau vale ina, e iopu Yehova po le atua, i se mea tasi o nā mea. Leo ua matua sola le loto maa au Farao. Ina ua pai le atua ila na urumatua, ma urumatua uma ai kupito. Ai o le vaenga i ko sena o lono nofo ai, le whanau o le atua lana urumatua o Israelu. O lo saunga le mu, ele aise tangi awe, ele aise oti o iai. Whaafonga lai nai toe, whai upu whaai uia o tato iai, ile whaatininga po le mutaanga o le tato whaasoa. Whai upu e fitu wha mole. A le whanaunga umalawa Israelu, e le aise e uli e whaanga i yoilo na raulau whaiwa i se tangata, po o se manu. Ina ia o tau iloa, o whailonga ina i ova ia ai kupito ma Israelu. Amen e vi ia le atua sa moa tau te sila fia. Le winga o le soa whai tau lea. Whai mai e le aise maile se tu lou. E le aise ta i whau se tu lou. Le ngangana whai ngofie. E le aise uli wha mai na wha ngai oilo na laulau whaiva i se manu po o se tangata. Le ale winga o le mea. Tau te sila fia na pau leo le manu po le mea ola tu lou. Na te sensi ia mea tutupu o le olanga. Tau te sila fia na pau foi lea o le manu ma le tau lea o ngā na te iloa le anganga le anga i le pou. Na pau ale o le mea na te iloa. E iloa foi e le ta i whau o le aho o mai le tau le anga e te iloa i le tangi whaataita i o i le pou. O mea ia na va ai ei le to mai o tua ao tātou mātua wa mo moe mai. E wha alongo i le natura. Pei wha o le tangi ale manulangi. E la ngona loa i lau whanua i sa la whai maupolu. Ua tangi ta amilo le manulangi wha mai. Awe po o ai fo i o le afe moele. Ma e le misi lava. Mea na i ite i ai le fofoanga. Le ai winga i ai le whai upu le fitu. Wha mai e le ai se uli na whaanga yoilo na laulau whaiva. I se manu na mate. Po se tangata oti na oti. O le tangi sanga le ai tonu. O ai kupito. A o lea matua malolo ina le whanua o kosena. O lo o iai tangata na whaapolonga ina e pele i le atua. Whaafonga la le whai upu muli o le tātou whaasoa le whai upu e malu. E o i fofoi, o au nei au na nei, umalawa ia te au. La tau te ifo ia te au, e whapea mai. I nā ria oe malinu umalawa o lo muli ia te oe. A mawai nei mea, o na o waluai lea. O na alu le o ia nei lumo o Farao, o ita tele. Amen. Vi ia le atua. Le ua wha matuu le maa o le loto o Farao. Mose, sa uia i nā alu maave. Uma lava mea. O a mea te mana oi, alu maave uma. Samoa. Whamarifai unga le whai upe fitu. O le male lenga mai le atua, e whaai loa atu e Mose i a Farao. E le toi tupu se mala wha apea pe ona tupu i le taimi o ai kupito. E le toi tupu i le lumanai. Lono winga a wha apea i tupu i le lumanai. E tupu i e ua matua hifo atu i tupua. Mana tua o sa uni le ainga o le atua ma le teita inga a Arona ma Mose. Fa mai le atua i a Mose. A e tau te le isa uni e tu ua ai kupito i le winga o le tusi e soto o lona winga o le o ese.
le winga na le tusi le esoto. O ese tu ua le nuu na nofo polonga ai o le ata o se ori, le ata o le malai, o le afusisina ma le polonga. Ai tai i ka nana le ana fetalai le atua ia Mose na ona e mata e te le tu vai iai. Le anga wa iai na isasi la iti o le au ona. O le ata e au maia sa moa mo i tātou. A vea oe, a vea o se, ko sena, ua ko panoina mo le atua. Ua ave e sea mo se taimi whaapitoa, mo le atua whaapitoa, mo lona fina ngalo whaapitoa, mo tae ao i lona fio whaalua mai. A vea oe, a vea o se whanua, ua ko panoina e le atua. Ua tāwa vai ma ave e sea whaapitoa e le atua. O se whanua e matau, o se whanua e malama i le paia ma le anganga paia o le atua. O se whanua fo i e le po uli ma o ia i se mala e peo na o ia e kupito. Sa moa, pa anga masani a le toi whaola le urua i alofa. Tā ua le autu o le tātou por kalame toi whaola le urua i alofa. E ui lava le whaamaa au wharao. Ai hola pea le alofa toi whaola o le atua, le anga e pele i le atua wharao o le tangata na ia whaia. Tau te sila fia atua i to tonu o aikupito. E afe lima se lau tupua ese i to tonu o aikupito. Le ala le na matua a vatuai le a ao ma losi o le atua se iao i nai wharao. Ua le to e tari tonu ma wha ma aalo na loto i le atua o le langi, le neila lo langi, ma lalo ifo le neila lo langi. A ua whai taula itu ma palu vai. Ia ai mese foi o nisi e tu atu i wharao, na te whaia ni vāvenga o loo puni tia hailo na va ai atu i le atua. Sa moa ma le tātou whaasoa i lau whaafongafonga pa ia mai le neitu la fiafi. Lau whaafongafonga maua ma lau whaafongafonga ma mala sa moa. O le ase tupua e le o iloa e si outo o lua. O le ase tupua e le o iloa e lau fuife au. O le ase tupua le atali ima le afine e le o iloa e louta mama loutina la e ati le sile whanga le tua. E ino sia e le atua le tangata e tapua i le tupua. Le ala le nao le feta lai ma le malele o le atua ia Mose ai le tu ua ai kupito wha ai loa i le whea ngainga o Israelu. Aua nei whaimo o tau se tupua ese, se atua ese i o uruma. Fa mai le atua Mose whai atu iai, aua tau te ifo iai, aua tau te au auna iai. O ina tātou te iloa ai. E ino sia e le atua, le angasala, ai alofa le atua, i lana tangata, nei avea o se tupua, e whano ma le aise wha moe moe. O le taunu unga la muri ane, o le soifuanga o Farao, na matua ese le wha manu iaina, ina ua langona le wha maua lalo, matua e tali tonu i le atua, ina ua tea le wha maa aina o lona loto. Tauna ianga le leile atua, Samoa, mo hau lava iau te no fōmo mawhau. Tangi sanga na a mata mai le urumatua a Farao, fa mai e o lava i le tangata lae nofo i le maaolo. O le ase winga o le mea, mai le nofo a li i le tangata tautua i le vau matua. Le fo i e tala no i le tustala o Mateio. O lo la ngona fo i le uleo le tustala o Luka, ma Ioane, ma Mareko. Fa mai e olo whaatasi tangata e to o lua i le whanua, po le vau matua, e avea le tasi, o le ata o le malaia, ai tu ua le tasi, o le tangata ua tu ua o le tangata o le manuia, avea le oti, avea le malaia. Fa mai e ta o oto whaatasi fo i tangata e to o lua i lunga o le moenga, e avea le tasi, ai tu ua le tasi. Samoa, o tātou o le tupu lua lava le saito ma le titania. Ai fato ai loa le elemeni ila ma le aulomoni a le atua i le taimi e sele ai le whanua ma le saito ua o tata le whanua. Ai o le nga foi a Yesu ua pula le saito, ua matua le saito, a ua ngao le au whai ngaru menga. Tauna ianga le lei le atua, a vea oe, a vea o se tangata tātou te ana,
ai le onisi e peo farao tātou te whaama ai le tua le angai whaiwhai alo tātou malos e uma ai o le tua e mata uti alo na toa sa moa ufi a mamana o le tua I mala mawhaingata a o toi to loi foi tu uanga o nei whanau I le pepesi o le tenki whiwa I Samoa o le tatalo e le o uma le ti mai ma le fau tua o ala leo e fia I ai fo le tato nunga e whapena le au nanga le tato le tio ma le susunga le matua taulangi o lo o lava I Samoa tau tuana longo na yo tato ai ngai Samoa wha o ngata I namu o no le ua kiliva le siama o le tenki whiwa ele iniseti sa wale o le namu tau na ianga le leile atua tu watu nei mana e toi whangua I oe au e sa afi meo le tino ma meo le olanga ma i se tu pua o lo punitia ilo va atu le atua moni na whaia oe ma tai mire nei au a tātou te whama tātou langona le fina ngalo mle le walofa o le atua ma lona alofa toi whaola ola tātou ana salamo muri ma whaia o lona fina ngalo o mawale avanoa whamanu ia le atua I sa moe fia matua uso matua whawhine le tala lele o lava I nei whanau tai nane o le au whainga luenga tutofi punonga mai kalesia whaiva matiu te masani o le vai asfo tai whaatonu wholau le anganga o le atua I whaiva matiu te whamanu ia le atua le au nei a teito ma le matanga luenga le tio I whaiva masani I le vai aso whai o lo tutoi o le nei masina si o ne tātou tu vai I nei a matanga yaso a mata o le masina lona valo le nei tau sanga tātou whai u le talo Iovo a welo mātou tama ua tala noa lava ma le alofa e wha iloa mala matautia na o I le tupu na e whaia ai na vea matupu o e kupito puni tia ai foi le va ai atu o tangata ai kupito I lau fio I sauanga ma le pule saua farao au iai nisi foi o puni tia ai le tapo inga le isi tangata e peoni atua I tutono a inga nuu mai ka le sia mese o Samoa tama ia wha iloa iai lo matautia ma lo sisi ese o lau pule e whaavavau e tū mau. Le aifu se tasi e tū matali I le toa sao lau fio pe a whaalia. Te talota mai a vea le mata upure nei po whaangua ai a inga I a toi langona ina ua lata lo fio mai. E le tū mau le nei o langa o mātou tangata au mau marita se o le langi lo mātou no mona. Ia lo mātou talo a inga lo iai le whaavau le ngata I New Zealand nei so se turi manu le laulangi o lava I Samoa na lua pa anga masani fo e toi whaolaola le ulua I alofa nisi folo iai tūlanga tinga ina ICU ma tau whaole mai male mangalo le atua o lau o fio lava o le atua whaiva avenga o ta mawha fonga talo le atua tali manao mātou te suru whai atu iai e te tali whaali ati whaia lo fina ngalo e aualo mātou whatau anau whamnuia ia mātou whanau ia o onga I le vai asafou, whamnuia fo I whaiva matiu te masani, mai se fo lau whainga ruenga tutofia le atua I punonga mai ka le sia, whamanuia lau fio. Por kalame o lo muri mai o le leitio le nea fiafi, ia iai le file mua o lau fio alu male mana lau. Whamanuia ia teito ma le flitua, ma le nofo alo le ainga e ka le sia, au o onu tofi, mai se fo lo ma ua whatau wa, le nei pope a folau atu le fale, mua atu lo malama, I le pōri uri o le pōngi sao le pōri whātu sa le whiri mana au. Whamanuia I pāanga masani, toi whaola hola le uro I alofa I tūri manu ma te whae fia le laulangi. Whamangalo ma te lia le mātou ifonga nei. Whaafitai Yesu. Amen.
Manu e paia e sili o Yesu. Si fongmania o le aleluia o September tau. Pamaya to ele tato. Programe per pa ponga manu le atunu u. Toi Paola le lua ia lofa. Tpene le sunga to ina ya toala man fotu pa ponu u. E a pa pe ia po le sunga to ina ya to pa ma pepe. Amano pa tai. Sunga to ina man le programe. Maria po ya tu longo ala le lofo le ni Maria po imano longo po to po me po programa na ia sa mo per ta to dia le lofa maranga le leo lo ta to tua tasi mara minuto po te ane tu na i va to tua le radio sa mo so le ma e va to no mo mana to mano ni la ta po inga sa mo ma pu mo to malao to fa ta ya tu programa el malo le atonu le atone tonu pa man si e tapo inga na mamla mo tona ia tu ele pengo fie au pe ngai tato mo ma lu ta wina i tato yo ele a fia lava mtangi na tu a sensena a mano lo ai mo to mala to ala ngona lo fie wale to tu sen mano si tu lo to pa ia mo to mano lo pa te atu to ia tato sa ringa no tu le tu la sulta silta au na au na tu le ele kalesia pa tona ke chama America Samoa I Wiri ele taitaina sunga to ina ma tanga fa le nga le tu la suta silta au ya mo po e tu asinsina ia mo le tu la e ono ele pia una tu lunga le radio Samoa mo silfia ya pa malofa tai pa malosi ta po inga ya abel vi inga ile tua but for pa maloma pa malosi
Ia mes fo ile pa tai da whangaronga pa ia le atua, pa malose polo le tana le so ke riso mo ni nganga mo ia malona ma lo le wa tapen mai pasta titi san pe amal per tua tania tanto por clame manu malo le pomoni mai ala pa ponga samo Nearly ia tachala la fa'alo ia matala fa'ito toa olo uloto sauni etalia le pa'i mai o lau upu lawa fionga o te olai o lau upu o le sulu i o umae le malamalama fo ilea i o uala Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Wonderful Savior. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Praise God. Nal faf taito mai la wa fiu e leo noa. Whateleina fo il faf taito mao matu loto i la wa fiu. Amen. Tu mau ia te ola vi inga nei maso matama. Wha wina fo il polkalame ne fia fi le apa noa ma le whaitu tōna e te talaina. Praise God. Ma le faf taito leo matu loto i lo manatu mai. Amen. Faf taito walo whaisio matu watunu pele o Samoa tama. O le au noona e awa o yo matu o langa e alila upumoni. Hallelujah. Siri o wala, siri e selo o lofa tunoa. E maisi o lau wha o le tanga ato to umon whatau ilunga o le santau. Praise God. Mori maula upa te le fina ngalo ia whanu sintansi. Ai o tangata uma le salamau. Amen. Si tiu o lofa me uma le amateina, si o lava ina whaiwina. So se Samoa na whaafafonga le nea fiafita maa, si tiu o lofa me uma. O le tua te sila fia loto tangata. Amen. O lava tamani mafutianga, ni avenga, ni whaafita auli o ni mai. O na o laua fio lava le talita mai ala ilu warapele. Amen. O le na whasa tauloina. Praise God. Ia vi ia o ne masa uma whaafita ia le fwoi fua le nea fiafi. Hallelujah. Le fwoi fua lau polo o lau lo ngalue. Le mali fua lo warapele. Tu mau ia te ola vi inga ne masa uma. Ala ia Yesu whaafitai. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Vi ele lo famalanga leo le tua, ele nei fo itu la le fiafi e fa pena ona. Fa felo ia tu tato por kalame ele ne fiafi e manu malo le upomoni. Si o tato atu no pelo Samoa. Mai lava i maunga te tele se ia pa ia maunga i titi. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi. I tato biwa silunga le Facebook, le YouTube. Io fe lava lo au tuaile au au nanga le ne ala leo. Fatalo fatu. E fatalo fatu foi. So se tasilo fa pena ona no fotapo ai no fotalo. O wale ne po kalame fa nga ina la au na fata wa o titi sale pea. Fatalo fatu. Fatalo fatu fo le au na ya taito ia lo tul fo ne fiafi viele li malo lava fa malo si malo ngalue fa manu tele le atu e lau sunga male ainga. Yele ngalo e fo ile au so le ne fiafi. Fatalo fatu ia te oto malava Australia, Samoa e mai se New Zealand nei malo lava le no fotsalo malo le au na ile atua malo le ola fatu atua vi ia le atua
I le mwhai lava na ngalo ni sifolo whapenao na sosoani ma lo whangia tātou po kalami. I ala lau iso se me lava lo foa i a whaftai tele i le atua, whamanuia tele le atua. La si se whatalo whaile ne a fiafi ia le sunga ia titi salipia. Wana o se au na whatau waa o ia. E le whatau waa le atua whapenao tau fie. Fola le upo le atua. Le avea ma ave fe au le ne a fiafi. Mo si o tātou atunu pelo Samoa. Whamanuia tele le atua e lau sunga. Ia mai se whafonga anga si o tātou atunu pele i le ne a fiafi. Hallelujah. Praise God. Amen. Ia, tā lofa. Sui fua manuia i le lofa le tua. Ia, la tunu wa pele. Siu tātou atunu o Samoa. Whanta lofa i le nganga whalalo sofa manu malo Yesu Keriso. Nā ua mai anu wha leo li tā whanta lofa. Ia, ua lava fui le whanta lofa. Ngā tiolo tā whanta wa ua naoni. Au na whanta wa. Ia, malo mai dia. Ia leli, tolu fitu ta sinima i wa tolu numero whena e whalau mai ai. Lau wa wanoa. Ai mana mia le fso soani i so se vaenga le upo le tu e te fia malama i o na wa onga. Ai mai se lava. Ai mai se lava. Le tūlanga o se awa onga i te tau. Ma tala whengai o na wa wina mwha malo sia mo le vi inga o le tua manuia o na tangata. Ia pe o se awa onga foi. Ia e le mo tantou. Ia le li taua e ngā. Mo lo soifua. Ia alo tantou ola wauna i le li. Ia nau te tala antu le tantou lainga. Na futa pena fo i le. Le wauna le sunga i le awa o. Ia e whasoso mai pe a e walau mai. I se teimbru ne fiafi. Ia le li. Praise the Lord. Malu lule nei vai taimi. Ia e moni ai. Me sa fo ia ia. Na i o tantou. Ia, tu asina sina, ai tino mātu tua. Ia le li. Praise the Lord. Ia, ai ono o le polkalame le tua e. Ia le li. E le si la fia pe le mawhai o na i me ua wha malama le tua. Ia, le telefo i o me ngata le malosi o tantou. Hallelujah. Al wha mauni le nao le tua e. Le mea matangofi. Ia le ia sisi meari. E le fu sisi fe awe e siri atu mai le fu sisi fe awe to e fa atu saina ia ia. Le tau alanga, le fa manantu. Le na fa pe nauna. Na tau aveina o tantu fa le tonu. Le na manantu mai lo na lofa e leo lo na tosa. Praise God. Le na fa tau waa ia te ia le maa. Whatau wa le tinga. Moli mawina le tuspa ia ia. E le teimi peise iwa manatu i fwai o ia ia. Pe ua tu la fo ina e o ia e lona tama. Peise ia o le mantua o ia. Praise God. E whema ia o. O ia vaenga uma. Iam tue mula mawalu pa le tua. Le mafua anga na laia o na mawhai pea o na ia whatau nuu. Ma ia mawhai fo i o na tau ave. Ona o lona alofa ia te oe mau. Amen. Tala noa tu tantu o Samoa, tu o ieisi atunu la fo ia o una le tu ala mo lia le au le lofa tu noa isi fo ia tunu. Tala noa tu ia te oe mau o le Samoa. Se tu ina lofa, se te mai na fa maoni. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God. Hallelujah. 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 Ele ia sisi meta una taulo ia titi la tangata ali mai dia. Amen. Ele ngate mai ia vava yantu. Ia Yesu le na te ina, ma le na te whaatonto ina le whaatontua. Whantau wa ia te ile ma ona oli sa tu i ona luma. Ai le ngate fo ilea. O ia lava taula ia mea umasoli. Amen. O le ia sisi mea. Taula sa o ia Yesu o le na wha sa tauloina. Praise the Lord, praise the Lord. O ia le na. Ele ia masisia o onga le masisi fe awe ko kongol kuspa ia ato e te manantu te fa popo lunga ole ato atoanga wo umon fa tonu. Lea ole alu afe tausanga. Ole to tele yo tanto e manantu ma fa pay for telo temi.
Ia luna winga la ua whakanga le ngoi whakanga le whasio kangaka ua whatanga le a. Ia e tau walanga pia ma e whafonga pia e valu alo uluma ki ngau karinga iniso kaimi ongo lou leu sikai. Ia po lou le langona ina le whiau a e whafonga ma tuto a Samoa. Aleluia. Ua a toa mea uma i lunga o le Santaulu o le winga le whamtalanga na malia i le fina ngalo le tua le tama ma maua ilo ma lewa noa leo o te tala ia Samoa. E leo se malosi se Samoa, e leo se poko se Samoa. Ne foi tatu te tau walanga ina mwhai mai ia o e sa tau wasa ina. Le whainga tau le teimi a me se foi le tau mwhai e tuto tasi Samoa. Whawhetai le tua le soi fua tau mwhai o nei tamai. Le teimi na iena tau wasa ina le tūranga. Ai o le mea ua mauti noa. E mwhai o ngasa loko mai lesia kungu. A lai polonga i lalo le whainga a le Pauliuli, ngā luenga Santani. O na tau mawhai le fiso soani atu ma tala no antu i ante o e Samoa. E ele me siri e te tauna taula, e ilo wa aina ilo o mea i o le tino. O mea i o me ngata, o mea i o me mawai. Whawhetai le atua o le tala tuspa i o lala ngai mawai le lalo langi uma. Maluna mata ngofi, ai mai mawai le ola. O le whainga kala kiki a fo i o le meali. Ia wa kausolo mua fo ia ye, wa ka ua au auna, Le pupu o loto ia mesoli. Ia la whawhelanga le li rinta koe mawai o e kālesia, pia whai o la whai vai a koe lunga kai mawhai whia uma. Kai ngo ngaluenga mai kālesia la whai e. E sa kausolo mua whai le. Ne ngau ia mea i mea le tino me ngata o me mawai. Tala le tuspa ia. Hallelujah. Tantou sa ili me o lunga, tantou loto i le mea la ia Yesu. Pe a whai la le o le tangata ua e fili mai lo loto. E te fiola mo le tua yaso tutoe. E ala i le whaalatanga a te toa wa umon ta pena i lunga o le Santaulu. Then, o ele na, whaamaloa le sila mamau. Whaamaloa le alofa i le tua. Via le ri, ia wai mwhaiana whaamaloa antu i le tele o mea SS. Ia mwhaina tau au whai uma le na upu a. Whaamaloa le alofa i le tua. Aleluia. Whaamaloa le alofa i le li. Le Samoa le ua salamo moni ma whatuatua ia Yesu Keriso. Le Samoa le ua langona ina. O le tali leo mea uma. Tama whai paulo whaamalamalama i le kālesia Kolose. Mai o le ato toanga leo te tonu le tama lea. Yesu Keriso lona suafa mai o le tumu ato toa o le tua. Le ua sasa au mai kukongo le kama lea. Ia ai. E langona le alofa ali mai dia. It's really sad. Le tele o le au whailaunga. Fui ma waunga mai o loo. O le kawalanga at the same time e kawaso le whiau le kawalanga. Very sad. Ia, anga le leile tua ia te oi. O tantou, Samoa. Na ua matala atu tantou lainga. A e wha, pēr fwoi te whiti ke whafafonga. Ma ngai a fwoi le ngā. O le au aunanga nei e sua malia tele le upu tala nozo li. Amen. E sua malia. E le ngata sua malia le kalangoa. Ia e se fwoi sua malia le ola inga. Bi ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Tala tuspa ia sa ilia ina. Taula ia ina. Au le tatu ti latino. E ui ala le tatu ti latino. Ia au nai tauna ta o toi le loto le tangata ua. Sala mo moni ma whātua tua i leri. Praise the Lord. Ka koukaku ki le o ka wau kango Samoa. Le tunu pele. Sosani a toi. So se Samoa e te whapei foi lo loto. Ia whakwai loa le mea mongi runga. Ai le salamo. E ke le vai ala manguia i runga. Tātou te leo tau waso, tātou te leo tau wau tango, tātou te leo fo i se langona se kako wo i ngā. O le leo o le masalo, salo le leo le na. O le leo le tau walu e le lopo fewi ai. Tala tuspa ia o le whatuatua ma tau te au auna ma savavali ai ai leo le tino mai o mea. Samoa, au auna, pai au, kai, ne ai kako ke leo ka waso. Ia reri. Praise the Lord, praise the Lord. Masani na au langona na ma natuna tangata e a tala nofe ma se langa fia, angelu langa fia mi o kongu. Hallelujah. Te tuloa whafonga le matotoa. E ke malamlama lo le fole tua ma e salamo moni matalia Yesu i lowo langa. E le kukusa oi ma le angelu. E a bab oi la wali ilanga o e malamlama tala tuspa ia.
Even though we kele o alu le mele fe o ye kamanga. Hallelujah. You are above o angelu. Amen. Pe ai malama i le tua malo na lofa ma e ola i lo na lofa le na. Se kiria leila fa fonga lo pulo o la fo a na jelo tembe la foi tatou puna. Me fa pe kwa kungi angelu e. O ele tanga te usala mo moni ma fa tua i le li e lunga e siria ko i lo angelu e mam lama ngamea. Ka ua iol ka ko malam lama aua ka ko ke o tau ma sal ka le malam lama fi ka ngamea ri be. Pia ka ulo pe soli ma ia fa pe o angelu pe se ilma nga ko siria ku le angelu. Tala tus po ia ke malam lama lo le fo le tua then o angelu o mai au na tu ya te oi wai o no le lo o fio to tonu ya te oi na fa fo ya angelu na fa fo yo na fa mea malava. Amen. Man, that's crazy. God. Ai ja wala tatu malama ai le va pela la ka ko fa mo lunga pa o ya fa ko la angelu o la o onga tu spa ye malama e o mai la jo au na i e wola e tu sai mo le tu ai lo na lo fa tu no. Praise the Lord, praise the Lord. E ofo ia sa kangi manga luenga of course mo kau kia malo si angolo ia sa kangi e ke ola lo ila lo le lo fatu no ala ia Yesu no maliu ina we salamo moni ma fatu tu ia te ia. O ese la le fo wa ia. Hallelujah. Hallelujah. Satan will be no longer your enemy, but you will be Satan's enemy. Why? Ele ona oe ai ona o leo lo wa fio I to tonu ya te oe sidi malosi. O leo lo I to tonu ya te oe mau po leo lo ua e fa maulalo ma fa tanga. O le malo sili, o le matai sili, o ye o me uma o le ua vea mali ma fa o le lo o langa. E sidi atu. O ye la nana fetala I o te fua I le pulenga ya te oe le tangata fatu o tua not only le so o I le taimi ai fa pena foi ma so se sa mo o la mai o me la fiafi ngei. Ua fa maulalo ma fatuatua ia Yesu na maliu. Fa ele tua pulenga na fema ia e sori ai ngacha a karava male malosi umo sakangi o e mal no ia mea. Amen. Ele ko yeila se malosi sakangi fa pele mo fainga e kalangoma declare ma rebuke. Ai cha ua lo tatou malama lama ia te oe pe ua e salamo moni ma fatuatua ia Yesu Keriso. Pe ngā kangaka loku ale yeilo tangata pe iau e whaolainga. O levanga e loku pe iau e whaolainga ai kele isala momonia. Ngai polonga ia lenga luenga al whiria sia. Ele releasinga mai oe ma le meanga, le pule ngā le pōriuri. Tala tus baia. Sa loto mai le pule a satani. Hallelujah. Nau Yesu e whasa o lotua tangata. Amen. Ele whasa o lotua e so manatu so tangata lotu. Peke whamaurunga whavalvale ingi me ke mo poso kulanga, posi ka mau ainga, o le halawa. So wata mai, e le ai ma se meo mea ngai whasaulo tō, e mai mea ia me se le whainga, le pulenga na le whainga malo le po sa kangi, na o Yesu Amen. Amen. Hallelujah. Ma kua musua sa kangi whalongo I mea ki whalongo le kalongo kwai wai. E pupula lo mata. E lenga te whawhetai le tua. E no lo walofa isi tangata la fo e tau waso ai. Se whapupula ina fo I mawhasa o loto. I ma whaatawhia tu pele lofa nao le tua. Na maliu Yesu ina I e sa loto. E leo se kala ingo se loku. Amen. E leo se tala inga o se lotu. Le tala inga o le men tupu I lunga o le sa tauru. Hallelujah. Aola na wawina le mawalunga le maliwa Yesu e le ai ma se awa onga o se tula fono e whapipi ia iai. Amen. E whafonga le whamolmone ma te toa tātou ia fia tau si tula fono, fia tau si sapaki, fia kausi se furuai, none of those things. Ia ai, alofa atu, tau walanga pele lofo le tua. Hallelujah. Tau walanga pele lofo le tua. Praise God. O pepelo le tua pe awhapea e. O Yesu te whapupu I mamena, Samoa, o pepelo la le tua. O te fia tau tino, e le au noa, I aso te toe, e ala, I le alofo le tua. E le tue mana o mia se meo mena. E wha ato ai, loso I fua wauna I le tua, pe whapa I ai oi. O lona le lei, o tātou le lei ai. Ta ua mio tonuina, fuaina, ona o lona alofa tu noa. E ala I le maliu o Yesu I lunga o le sa jauru. You are no longer a sinner.
O e leo sala mo moni ma fatu tu le li of course ele ke me ka ko kisasi ai. Ele ke mi wa le fifi ai fa sa kala le le vi ele tua. Ele ma fa il kala nga ve se le lo fo le tu ya te oi. Ele ma fai. None of those things. O le famtalanga tus pa ia Samoa, o le warning le wona i ele nganga pa ia le tu singa a Paulo ya Timoteo. Fe mai ia o lo mori mau le nganga polo tino le nganga toyo esen tau por fatu tu o te usanga muli. O tangata na o le mena fa taua i tele le fe au na tau alanga i Paulo. Na o mori tino ia yu taia fatasi ma ele ni momu o sala mo lua fatu tua. E o solo ka ua nganga fe mewe fatu tua e tele i sala mo. Monia e tu sai mo tatou o langa ma tatou me le inga fai ilu mo le tua. Al fai nga kaya, me fu nga linga afa o la fatu tua o tangata. Me fu nga linga o e kau fa vevela is gaimi. O le game le kele foi o teimi. Fai nga ta. E leo se upotiti fetalainga Yesu, a le pa u le fua o le saito i le ele mapalai, ku maua le me kasi pe fai fe au pe a po ai lava lo tangata. A le pa u le fua o le saito le ele mapalai, ia le nga. Nga nga e ala ia ma o fule, pe lauat fai fe au. Ia nga e fa le kongo e palafu ale le mea. Ka kou ke le palafu le tua Samoa. Upu e le mwhai ngā tia. Ai sea e ke le mawhai al to sao lo wa ngai mai. Amen. E leo se, you know, hallelujah. Le vevesi e ka kou a mwhoi. Ia o ai lava le paki o la kulai. Uma le lima kausanga ko sa iri. A o mea ia tala noa tu e whavavau. Ida o le whavavau le malo le tua. Malo whavavau e susunguinga le pafi. Ia leo se upu kau whawhefe. O kala kuspa ia. This is not a game. Hallelujah. Hallelujah. Me funa tati alofai. Ia tatou ia le malamlama. Ia tati ono sa ia no le malamlama. But for those here milo kuspa ia. I'm not afraid to speak against those teaching. Whoever you are. Praise God. I'm not against ia te oe as a person, but your teaching, your doctrines, alea mga ia maliwa Yesu. O ngai kia wa okanga kai o se oli. In Jesus' mighty name. And one of the reasons I inga le mawhaia o ngā shuke se silpol kalame ai sea a whalonga matutoa. I am not against ia te oe as a person. O le tala noi me ingoa awa onga langa wawa onga po doctrines e avekanga kai se oli pe a whaia le unga awa onga mongi. E tau oa awa onga whawhilongia. O le manongi oti la, e oi le oti lesi. O le manongi le ola, e oi le ola lesi. Vi ia le li. E leu pule whapetus pa ia, a wol tangata le ipol kaka ngoi ma le ngoi, e o mangi wa ngoi, that applies I tangata o le olanga le tino. Palongo le wha mole awangi I mixa pinga whi awia a, o mea na le upuna e ave tangata le tino, le tangata e to anga le lotu, e le isa la moam talia Yesu. That's why, e mawhaiong a wheki oe, o ngol wha le kongo le tangata, e ola lo le tangata o salamo moni ma talia le li. E ke le afeki kangaka la. O le kangaka la o le afeki la. I le ola le wa iache oe. Aisha o Yesu. Amen. Christ in you. Praise God. The hope of glory. O le manongi o le ola. Ai o le oki le kalongo waipo le whaimal kuspa ia a wole ami o whale kongu mo le ami o leanga mal kakanga le. E ami o le lei umangi wa me leangai. O tangata o lai ola I le soifuanga le nā tūla o le tino. Ai le isa la momtalia le ri. Ia mangingo ka koi mea ia wangi mixa pinga a. Via le praise the Lord, praise the Lord. Kaku ke leo ka waso Samoa. Samoa na tunu pele, so se Samoa, so se awaunga, so se kai e whapea, whakwa aloa I lunga po fe, kwa iloa le aulo le afi lunga. Wa lava le nafam talanga e tu e feso swani tu aile pol kalaminei a te oe, nai te masalo salo. O le leo le masalo salo, le leo ngai ke leo ai. Ia po le leo fo le leo sikai, ma le lea mana ia o Yesu na maliu. Kaku ke leo ka waso mait. Ai lo puna tau la apostolo so le le lua konito mtau po lima Samoa. Amene. Tau la apostolo lo pule na ve mai a. Pe ma tu tino no foi. Pe mo fia o wa. Mo ma ko fia ko si ma ko filo I maleria ve mai. Pe ma tu tino no foi pele ai. A ma to wola I le tino le nei. Ma tu tino nau ma tu te loto malosi. Ina ia fia mai aisha. A ola nei o fa fia le tua. You don't even have to kalangoi me ole langi mo le ole whawawawasha. That is where you belong. And that is where you going. O lau tioni ngai anga inga. Ai awhai ke whialu le langi mai fio ole ole whawawau. Ai ke lea mga ia Yesu ngamaliu. O lau whautuanga manu o maualo wa vanua te sala moa I mana. Awa onga le tonu. Amen.
Lofo Yesu ia te oi kako kele oka waso. Sa mo le tunu pele. Aleluia. Ntapu fwina na tau e la apostolo lupe whapewe mai a wata tau te lau tutu tai tau tasi tala no le tino ke riso. E leo se whaasalanga e whaina na tau pulina mo morko nito tau pui lima. O nai te oi tala no aina ia e mantua mai e whainga ale whainga malo ale manu fe aipo sa kangi i lungo fonga i lele ni. Ko kiki hanga pase meso le via leli. O le upu koi kiki. It can be tonight, next year, next 10 years or next 50 years. E pule au le tua. O le tala tuspa ia. E le whatuai le tua e mea ua folfloina. Ai o lo o no sai mai pēha. O lona fina ngalo. I awa nei whano se tasi. Ai o tangata uma i le salamo. Wē sila i walewanga. Amen. Walewanga nga overdue so le. Pēa fua le upo li. Amen. Vai aso sa e fiku se fulu e kangol kuspa ia. Le ua fulu fio le ongo iwa. Koe kasi al vai aso sa le kaungu. A le ala alua feka usanga koso. Ai se atua i nā lofa. Se tama i nā wha maoni. Se au te wha maulunga wha le ilunga wha valvalea Samoa. Samoa le tunu pele. So se au auna so se whaifi awa. Iese manatu wha maua lunga wha pena. E ke fiwa keu ia upu e lo le le ia. E mai moa le tua le manguia o loko kako. Amen. A mi se kako ia vai kupe o kumu pe ua. Aua le wha maulunga wha le ilunga wha valvalea. E le se mea kako e mawai. Na o Yesu ale tari. A tatu wola yalo Yesu ya nga o laloa. Vi yaleli. E humble ale meari. Humble but not afraid to speak about it. Amen. To talk about it. Hallelujah. Ma moli maulo na lofa o Yesu Keriso. Na faa sa tauroina. Angla leile tua ia te ole nefiafi. Amen, hallelujah. Praise the Lord. Ole nei, pe mātou te nonofo ai, pe mātou te le nonofo ai, ua mātou loto malosi ina ia fia mai, o ia ia te i mātou. Le rua konito mtapu lima leu te tanu atu ai. Hallelujah. Praise the Lord. Saule fai po se fulu. A wata tau te tutu atu umalava i luma ole nufua whamasino o ke riso, ina ia taitasi matalia, le mea e te tawai e tusa. Malana mi ona whaia i le tino le nei. I le olanga le nei. Via le lei. Bele lei. Be le lei aisha. E ma whaia ona veita tō ma whanau le tua. Ia kako le makala. Ia whaia kako me le vi. Ia le tua. Listen. Se ta awhi me whamare mole. O le tāua le nai alaina. E wa omana taua le tua le taua. E Yesu. Whamare tuspa ia. Ua tātou manu malo. Ona o ia. Nona winga. O le taua le wa omana kau. Amen. A lea lava e kau e ia, o lea lava fo e kau e kako le kau, o le tau ala e le tau e tātou, le tu wha lea nganga, ngomua, ina ia vi ia pele tua, i lauso i fua ma se ola wha tau wa o matangata. Amen. Lua, ina ia mawhai ona vei tātou ma wha monianga, o le wha ola tanga i tangata o leili lo loa ma tau waso wha lea nganga. Ngā pouanga ma fuanga le inga kau pe kako le kau. Ai le wha pe kau e fia sidi, ai ma fia lau i loa ai, ma fia, ma lo wha valvale ai, no. O e wha whonga mai, e rua, piko la aunga o le tau e tātou le tino Keriso. Mo mua, ina ia vi ia pele tua langa, ma whai a whoinga vei tātou o le whanau le tua, tātou le mantala, ia onga le vi ia leo le tua, ma avema me pela whai e tangata le tino Keriso, Via le li, so that's why, e halenga, o le fwe kauru kakou kaua. So it's important, very important to know, and to make sure, we are fighting the right battle. Praise God. The battle that matters, o le taua vi i aitama, o le taua sa o loto e listangata. E leo se kaua su e kako mea sua fo Yesu Samoa. Fai fe au kai, maria lau sunga, e leo se kaua e Hallelujah. Amen. O to telo tātou e o se furuai. Ia a tonu o le malama lama o nisi pa, e iai tangata no tātou tela fo tangata ua lato iloa, ia aua wasidi al mga oi mea E ke malama lama loi le lofo le tua le maliwa Yesu Samoa. E le so ale manguia nga whaimere se furua i ka kala ine lange even e leo kako Samoa nga mai ai. Ia ku pei iei oi langa ke mga oi. E le so se manguia i manuia e ala ia Yesu i lona maliwa. Amen. E le so o e malama lama le isala e lunga ola i mea le fia o kuka kofia isala e ruai. A kalango Paulo fe mai o i la le tu la fono e le matau langa ina lono winga a kalango foi la Paulo sfuluai. E lei feiolo.
ai ngā pupula loa mata mai la pisi, ai se a mawalunga Yesu, ai ame yo kukaku sa moe fai. Feku wai fua leo tangata e kau waso oe ai fetu wai tangata lolotu. E manga oe kupe ai fetu wai fua tangata lolotu, ile le whatau wino se furu ai. Man, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Once again, ole fe au le tala noa mai whafafonga iai, e leo se fe au ke ula iai. Pule oi po au fika e whai mai, pule oi po anga upu ma mawha e lafo mai. That doesn't worry me as a humble servant of the Lord. That doesn't stop me from preaching the truth. Out of love. E alofa Yesu ia te oi. E lei maliu Yesu e whapolonga sesi. Nga maliu whasao loko. Oi la le whapolonga tanto. A ea. A ea. O le manatu e o tātou e pepelo Yesu na sau e maliu e whasao loto. A lesu e kako mea maka. Whakau polonga whaatinga inga tangata. Hallelujah. Malama o kanga kalkusi ngal huenga sole nga pupula maka kaka so yo fangua ma fale no fo wai sole ya le kau fa le o ila tolo la ngo ino se fulu wai ta lo fai vieleli ya lo fai Yesu ya joy listen say what was ifa nga heavy la kiki almena la kawa praise the Lord for those who claim ola to tanga te falaina no matter who you are la for positions a yepe ki kai pe ape whatever, peki fia poskolo, whatever. Se whafonga le matuto, So se tangata o ina mea. Hallelujah. Whai o Yesu ke riso na whasata roina na salamo ma whatutua iau e toa o ina nei mea no lule malamalama. Ya, e maua loa wano te uru whala ia o le e whaisi mangongi mua ka kou. Talantus pa ia leo seu patiti. Praise the Lord. Mai e sao e manongi mu. Why? Ona o Yesu na whasata roina we whamaulalo matali awa onga mamena su e tantou e manongi mu. Ai a whapea foi o lea e le ulu whale tu lo wasamo e ke le kako ke le alofia. E le si alofanga kako le i le vale nga whapea woi. Mari ke leo la ue ka le sia le nga unga lue le wakula i maia leo lan mo ule ulu whale il manuio le langi. Tala tuspa i mai paulo ea a Yesu se la como sesi kala inga e ese. Sesi Yesu ese. Le puna Paulo nfai atu ya Galatia. Ayaya sesi. E latu ma sesi Yesu ese. Sesi tala inga ese. Ana jema maranata le tangata le na. E leo se upotiti. Na una whaleo ama le alofa ya te oe. Samoa le atu nupele. Fema ya ana jema. Koe wha malama. Koe wha malama mai. Paulo le winga lan whamtalang mai. E leo sesi fo i tala le lei lona winga. O la fo i pepese fo i la wali inga ya Yesu. Whekangisi fo ia Yesu. Launga fo ia Yesu. Ne winga na maya ele o sesi tala le lei awa iaie wa whaatua tu valeina o tau. Koe saule whaiunga anatema. Maranata le tangata nai la soleri. You know we uia ele manguia le upulea. Ai o lai mo wale wangoa mangua le o mai la soleri. A whaia ele salamo la wali e whaia. Malia lau sunga. Ke launga le malo le langi. Ke le ulfale le malo le langi. Kako ke leo ka waso. Malia lau sunga. Hallelujah. E tātou ia fui la lafil tūlanga whe mai a. Nanga ese interpretation nanga ese. Ia atonu e sa oe ono lule malamlama. A iei la tau e la wholopunga o le la lafi o le leo ska ila iai. O le lafi ai o le fia kalia o le upumonia lentua. It's okay. E le ngungul pol kalame. E leo se tala inga o se lotu. Hallelujah. And I thank the Lord. Hallelujah. Whawhitai ai le lofo le tua. Aftai foi le lofo le tua inisi platform o loa. Ma whai ona te tala ma mamori e foi le out the same message. Amen. Leo se tala inga o se lotu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Amen. O le whakua kore whiau. O Yesu. Amen. Wa ngā o se awe whiau. Ai o le mea ua mauti noa Samoa. Ua le na o se awe whiau. Ua malia le loto i le whiau. O le ale whiau. Ua na o Yesu na whaasata roina. O le tali o so se tangata soifua. I so se mawhatianga. I so se avenga. I so se whawhitauli. I so se mai. Ua na o Yesu. E olo na malia le loto o le tangata ia Yesu. Ke vai ki. E kupua. E kupu le loko ngā lulu. E kupu le loko fia ngā lulu o tangata. Amen. Para me ka koa kai le upo le tua. Amen. Amen. Le upo na la apostolo. Tu se ngaluenga. Na lainga ko kofi me yo ki a kongo. Fa me le upo la apostolo mai la awana le tua temina mai. Okay.
Mi fwali sa wali oe, distribute me nga, o la koe siasi mo e a. Au na le to mai, o la makau lea, makafa yoi, o le ngā lulue, e ala i le upu, ma le nofo ta talo. Amen. Hallelujah. E a vange la kiki kwa le me i le vali i mai tia. A ka siasi ali po so se awonga, a siasi ngisi po ai lava. Vi ia le li, out of love, but at the end of the day, our calling, ole au auna, ngā lulue e ala i le upu la wa wino le upu. Le upu moni le tua, male nofo tatalo, si tia i lumo le tua, tangata e le ngata le tino keriso, si ki ako ka ainga le tino, si ki aku sa mo le atunu bele, si ki aku so se ngana i so se lanu, manu o ta ua le aso nei, o le aso nei. Amen. Hallelujah. Amen. Nanga ese mesuli. O ka va ai so fuanga ngai samo, ka fa malo fa fta ya, ina fa fi au samo e asia a hinga me va ya samo ya ngafi ka ya samo wa ko kongo le ngu ya. Ele a quase fia i kula ko so uma. Amen. Al fi awal tus pa yo, tala tus pa mai. Au na le tua, o le la ko le ma ka fa yoi. O le ngalulu e ala le upu, male no fo talo. La foi kausi a ingo o nga le tua yo. La foi kausi la ko foi a ingo mala tua. Vi ele amen. Ai mashallah. Pe a fai o lo pumoni le mamoli o ka sole. Ya o lo wala fa ka le o lo wa fa ta malari. Ka ke mafofofo jisi ka mi ali mai dia. Pe alo lo fa vai vai ska ka ali mai dia. Te mafofofo va pe sole. Pe ka ke mga ku foi alu asi of course ka ke oli asi va pe. Hey hang on a minute. Wanga se ave fe au. O la ngona e ni tangata le tau o fe au le te walanga. O la ngona e le mawalunga. So leo Yesu le sianga sala le se pepelo. Ta lofa ya te ia. O malama o lai ha. Hallelujah. Kau kia sole. O la ngona e tangata le mawalunga le lofa ne tu. Praise God. Kau kia. E le kemi pe ya le fifie lopa ya la fai ya ke ya le wa. E le fokasi o le kalunga fala wa kele. O le fia o paia ke au wha vai le si o le koe alu loku wa. Ke iau wa o pese i le wa e ngalo ako so le ka lofa ia Yesu ngamaliu. Ta lofa i le tua le isianga sala le si pepelo. E na fio mai e sa ili oea le tile amana ia. Praise God. Hallelujah. Samoa le tunu pele. O le whea au. Ia, a folo nga ka. Folo. E ke mangui ai. Hallelujah. O le whea au fo le teimile nei. Ia. O le whea awa o le taimi. Leo te lava se kaimi koe whai unification a ka kousa mōma fia whai mangako ai maa. Tala tus boia. Vai whai tutoa. Amen. E ave sea lo le kalesia. Samoa. Ka lofa ia ke oi. E ave sea lo le kalesia mai le lalo langi le nei le tino ke riso. Ta lofa ia te oe se Samoa e soi fua pele na taimi. E ia o onga ia whapea a misi ia e kialu lalo pelu. Leisa o onga whapea na tuspa ia. Oe le Samoa pot whai whiaulea o onga mea i whai kaule kuspa ia whamolmole. Ma lama o le whiaunga lai awa oinga o le makau i o kangaka le whalongo. Aisea ia se ki ala lea a misi fo si ki anga lai mo le lewa ngoe kamia koe lalo le pelu. E whai aku lewa no le alofa tu noa. Fa tau fua ave fua le se kau ai fe mai e siri aku ngai alu lalo le pelu. E le isa o nga fa penaltus pa ia Samoa. Penaltus pa ia si fa fonga fa mole na fa ma aina le tua loto o le totelo Israelu. Wa ia Israelu wa fa leina fa fe kai le li pule a le tua i langa por kalame. Ai o le terminei wa fa ma ai le tua Israelu wa fa alu fale. O le o ko le ato to nu se lono winga ile kai mi nga kai. E ulu fale lo le ato to nu se fa sanga lo le tua la vea i tangata Israelu uma o totoi i le taimi. Ka lofala ia ke oe, pe amisi oe. Praise God. Ele se kala e ke fie fai, manga koe mai ma lo fa valvale e mai fie fai upu ai, pule oe pe fai sa upu, au tala noa atu, o ti tala noa atu le lofa, o ti tala noa atu le upu le tua. Amen. E le mali fua Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Leo se tala inga o se lotu. E ki le sao i se ngō o se lotu.
a iei le tāua o le kalesia e a wina o i le pole tua pe a whape o le kalesia o lai tu la iei ni au na mata tau ma o lai le pomoni. Nanga leo fai fia uma, gele fai fia we o fai la ko jeoli. I'm not afraid that to say. Let me say that again. E to tele. Why le amana ia Yesu na maliu? It's sad to say. Ta lofa ya Yesu. Ta lofa ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. E le mori mau na mori mau wa ia le yone. O le so alofa ina na tamana. E fe mai lana mori mau mantus tu singa. A latu la tangata e le latu tala i atu, ni tala le leile fa te tau ia Yesu lea. Whai maila ia o iane, awa ko ke o whalofa iai, awa tau te tali eina o ia, i o tau whale. Se whafofonga i si mea lea, vi ia leri. O le whasiri, o se tua e ala, o se tua alofa pele ai, o le alan mela le karia ia kangaka. O le tali, o ia o se atua e alofa ma alofa muti vale. O ia o se atua e te lengese lono te o saa o lona alofa lo mua lea. O ia o le atua e le eise alofa e tutusa ma lona alofa. Ao le anme o kalongo ai whapea i o angema ma mori le whiau. Aise a, whai mailo le man whai unga whai puna whai mai a, e tau te talia lo tangata whapea o atu. Wa tau au whatasi ala tau amio leanga, o ala tau amio leanga, o le awa o se se ingo kangaka, e o ai kangaka i se oli, o e malamlama e le awa o ngolo tau walanga nei. Wa nao Yesu na whaasa tauloina. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. E le ngal kemi la lau apostolo le ngal kemi o le kalesia soli. Ngal kemi fo lau Israelu ia. Ai le maliu Yesu. Sau Yesu wha malama wha mai ia. Awa ko ke peo lau walinga. Oi ta lofa lau tusi upu ma le au wharisaio. Ta ngata wha fia mio tonu. Wala to pupuni le malo o le tua ye o fie ulu iai, a wala to te le ulu i we whafonga le upule wala fo Yesu. Wala ko pupungi, a wala ko ke le ulu ai, ona wala to le ulu ai, le lala ko kala ngoa ea. E ave foi maiskanga ka jeoli, le pafi. O e malam le wingo ne me ka ke le songa la fose kala fa mole, e mauti no lo loto e le si sa mai le foi mai foi aula e foi o jeoli. I'm sorry. O kala ngal kuspai o e malam mal kuspai, foi kau le kuspai fa mole. Ne se kala ingo se lotu. E o aia Yesu na ia wa o mena. Tala no atu Yesu yo so o e mai lau so le Yesu o e lo la ki ngalo ko la woli la ko inga lau Israelu. O la ki ngai lau so no. O la so no. E mo foi anga ai le po Yesu mai. Foi anga e ka usami le fa o lima po me ke ma ia ke le anga salai. O mo le sesen al kala ngwa la woli ia. La fa ia ko Yesu anga salangi yo le fangu. Mo o onga mo polo inga whatangata, tele yo polo inga whatangata, le whai tono lotu. So ko lotu whaola inga, wo whapipi ai. Hallelujah, Lord. Lala tani Yesu na whai ai, mero po Yesu. Okay, e whai akula wali ia, la ema whakia loko o la wisala, elo ema Yesu, e lei whapela Yesu e kau whamaria loko la wali inga whai ia, o la au umai lei tuto ina lo tamai lia inga. Aisha, o la ala winga le whamtalanga, if they don't belong to the Lord, amen. Sorry. Praise God. E alu ala fe awori. Amen. Peke kau ai maa mai peke le fia mai peke palau vale mai. Mai, go ahead. Doesn't stop me from preaching the grace of the Lord. O leo le alu afe kau sanga. Chalu ona whatau nuu ilunga o le sa chalu. Ia o aita ita. O ailo ka kangaka whakau waa. O la ka mangu ai le ola. O ailo ka kangaka. Ma ua ma le tolua. O ai. La mangu ai ka alofa ia Yesu le shang sala. E saua, tau ave o tātou whale tonu lungo o Santauro. Wa pupula lau tama, ta sole hae, ka ke le ngula sole. E le ma whailang ka ngua e whai ai pela ule alo, lo whamalako meia wa oma. So kolo loku whalainga, ha? E leo tangata uma, tu lou, e leo tangata uma, al to telo la tau, e le ngā tia, e le fefe tau talai. To a lot of us, so called, lotu whalainga. Tangata tapua, ya. E leo sesi foi tala le lei, awa yeye wo whātu atu vale, o e mo le winga ngā pua. Pese i wo ori aloko kaka ia Yesu mlang whalkang, sori a koe mongo fui ma me whai ma. Ia si whai la me whai, a whai le lofa wunga lia, o le ale me ke ma whai a. Ia whai ma fia, o le ale me wau si eilau kam whai le aso, vi ia le li mahalo.
A kon foi sisi kemi wo fe lolo via le a foi le kemi wo le ele o mafai. Au ki popole. E foi lai ya. Ma ngai o wala o le tu. Al mela le o le alu pe wal fa ku sanga foi le ka mafai ele au sia le malo sia le si ko inga le si ngali. Ale o ala ko mal pe se u fa ma ka o mo se me ngai ala ngi ma ki vol ko wa ma ka lo fai. Samoa le tunu bele. Se wa no male orioli, fai male orioli. Elo puna Paulo fa tu Kolose mai Kolose. Falongo. Faia. Pese I ele o le tanga chao le tu ala fai. Ala ngai fai ile tu. Ia ngale ka fai akule Ya se vana ngai tele o ngona le lo fo le tu ala mali wo Yesu o fai ka ia ngai mam lamba mi u ki ka ngo ko. Ala fai ka ia ala ele foi fu. E fai ka ala e kangi ile sko inga male silo makua male si samo ala fa fuka ile tu le upu ele skala ingo se loku. Amen. Praise God. Ele skala ingo se lotu. Ele avele le usika yo le si mal fai manga ko le si. E poloka ile fa fetai yo le si Samoa ile tua e ala ile upolo fa fonga ai. Ya. Now ni awa una fa tawale ne foi por kalame o le fai tonte tala ile tua. Praise the Lord, praise the Lord. Bea no te whaasoa foi se temi uma vai, ini se temi ka ke whaasoa. E foi tuli, o lo foi ngai si fai whiau whao lainga. Ni angango whapenga haku, fai whiau whao lainga. Tamo whai shut down this program. E manu malolo pumoni. Not once, not twice. Lua lima. Okay, alo foi aqui ko I'm praying for you guys. Ako le salamo. You will still see me preaching the praise of the Lord no matter what. Praise God. Hallelujah. As long as ka ke ola male loko e whamaulalo e tusa male lofa o le tua soifua. E te walanga le lofa tu noa. E lusi tala ingo se lotu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ngaluenga wha inga sa kangi la ngal kaua ele whalkingo whale nganga. Ngaluenga wha inga sa kangi. I'm not afraid. Praise God. E te walanga le lofa tu noa. Ai whaafufonga matatoa, ia ka kele o sa ufa ia kufua ia, whai aku kala ia o keu sia ma kofoi piko sole, ia o whai ko kongo tino ke riso le ka kenga lua ei, ia malama le ka le sia. Ia wauna mal wha maulalo, paki a whai ma po ma aka e, aku kalia, folfolo ma lia pe ma aki, aisia o le lofo le tua. Ia se tala ingo se lotu, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, amen. Ia se kala ingo se loku. Al mentu pulungo sa tauro Samoa. Jehova ya te oe soli. Ya. Tiko esi. Jehova ya te oe. Fiska kamai kala. Jehova ya te oe soli. Samoa. Jehova ya te oe. Jehova pe ave kere olang hunga soli mo lungo le lofo ne tua. Praise God. Fo ia so fu lo na lo peli. Nei sang sala. Nei se pepelo yo na fofonga. Cha lofa. Chalofa ia Yesu. Chalofa popula mato polu mai le ai awal ko ya moe o kol polonga nga. Ya le ai polonga ka ko soli o. O le tino keriso. Supposedly na te tau na vea o le tino keriso sulu fanga ye e to manga i tanga ta mafatia tanga ta ka polonga ma ai le it's other way around. Be wa ko kala ngole lo fole tu ma sol ko sola la kwa le yoli. Kau kia foi suri, via le ri. Ia le na tala, te walanga ila apostolo Petelua, fe mai ia, wala ko kala i le salo konga, ala foi fai a mo la ko le amo le polonga. I kala ngo ia Yesu, ala su ai mea. Au se ka waso foi, se ka waso le kelo foi fe au sori. Anga le leile tua ia te ole ne fiafi. Samoa tunu pele. Praise the Lord. Let me read. Se fai ka isi mau ia, ka kom ka upu. Ole luol koni tumta lima. Praise the Lord, praise the Lord. A wawa pulunam na watu I mantou I le lofo keriso o loo manatu whapea I mantou na maliu le tōtasi. Mō tangata uma o lea ua o tiai tangata uma. Sfulima na maliu foi o ia ona o tangata uma ina ia le tau susitai o e ola ia te la tōlava a o ia o le na maliu matoe tu mai mo I la tō. Oe mole ma mfashi heavy la kiki o le meari. Ele kulia vole si longa ki sala monga uska ile tu o tala tu spa ia na maliu lo Yesu. Declare lo kuspa ia. Ele ko fa so loko. La heavy fo ngale tala no atu telo teni.
Na maliu lo Yesu, le koe whai Yesu loko. E ile upu mana ngana le wha ngai nisio teimi pe ia ole sa tonga na mai le tua tangata. E tala noa e mamoli e se whi au. Ai a wha malam lamar whi au. We got no right at all. E koe whai e se me ke fia ai. Kasi ale kari. Mona o Yesu. Ai te lole mele tala noa le tuspa ia. E le wha peo se wha malo si au voile ole a wha polonga o ele ai. O le kalango mai. Take it. For free. It's for you. E ke sao loko ai. E ke pupula i o mate te o lai mo le tua le na mua i alofa mai. Praise the Lord, ia langa lafo i sau sa kangi ia. Sau fui sa kangi ia. Mtau poe whai ruma i whanutau puna na i ele whamtalanga la apostolo i whapenei. Alleluia. Ina ia whatau aso ina manantu o i la tau o e le whatutua i le atua o le lalolangi nei. Ina nei pupula atu ia te i la tau le malamalama o le tala le lei. Ma le mamalu o keriso. O ia foi o le whaatusa o le atua o e malamalama la samo. Ka ki le son kaukala se meso le se whamolmole. Alleluia. Au te whawhitai le tua, ka ke makau whai le tua. Ia o ai kai ka ke e o vai saka whamkalanga i le upo le tua. Ai a whai o le upo le tua. Ia nei malia lea, o le malosi u whai le tua ala ngalua luna nganga pa ia. I'm not afraid to say it. No matter who you are, ke le fia mai. E se la le kalango aku, ia mal whai ngā malo, mal whalo ngol malo la ia ingit ke minge. Listen, o ke le ku se piko se malo so le. O leu te talo mo Samoa uma. Te talo mo paki uma ia lato i loa Yesu na maliu mo lato. Praise God. A foi ngalua foi sa kangi e kama foi whakawaso lo punga kuspa ia le whai tau o kwangi Whai mai o lo whakawaso sa kangi o lala me leku. O le sue o la o le leo ai o le sue o me e malo ai o le sue o me ai kua Yesu i whafo. Ka vi whalongo i sesi anga pea Samoa. Se pe whai inga pe malo ke mga whai loia ke o ia ka lia Yesu o le mariu mo oi aka se maa ngai o ngā leo Amen. Aka se maa ngai o se ka whalongo se kai o pāki ai sau ngoa mai whapenga Samoa, se pe maki ku pe mako ke le kuku e whai loa ko Yesu nga mariu mo oi e la ngona ina lo na lofa. Beautiful. Ia langa e se ame ia e moni al tuspa ia sole. E fiu fai kako e whapipi ia i le tua. Alkala kuspa ia. O le tino aia e loto i le tino. O le anganga e loto i le anganga. O ke ika lupo le kuspa ia. Be very careful o lau upu e taua mi tunuina i oi. O lau upu e whasalaina i oi. Amen. E namaliu Yesu ona o lona alofa tunua. Wai uka kou o le kako kaimi. Whawhetai atu Samoa. Whawhetai tele mo lo teimi whawanoina. Moli atu le nganga whawhetai. O e foi le te le fia mai mai tau ai maa mai. Whawhetai mo whamonianga. O le te talo, so sani atu le nganga o le tua. Ka pupula o tātou matelo se tala ingo se lotu. O le tala inga o le alofa tu noa. Maua lunga sili e se ato atoa o le tua e ala ilo nalo pele na maliu. Amen. Nio le se tātou upu. Onge upu kako. Nā le whamau lalo ma whape atu ta maa whawhetei tele. Whamangalo lo tanga sala le tanga tale le talia Yesu. Whamangalo lo tanga sala lo uola le nei. Fili a veo Yesu mali ma whaola le uolanga. E a mata tu laso nei o a nga kafe loa. Pe mua mai la malanga le maliu ma leo ti pe saurisi ki anga le ke soi fuae. Ala ki alu ma le mauti noa. Ka tau te ala e kako ke leo ka waso. Tu leo ka punga kuspai Ako ke o malmau ki ngo, ele su ea se ilong kako ke loa inu aso le, sorry, ele hengi mea whapenga. So stanga tela e ngangana, e kile ka penga la. A ngai alu ka waso ka ua whakalkalipo wheko fuai. Al tangata o salamo moni mtalia Yesu e ki kalangoal, ka ngaka o le tua mai a Paulo. E tu Paulo e Timoteo, wa ule la alu. Te wina mo ule pale, wa vai kalangoai, o ele ke malamalama. E le se ka waso ka kua elwa pese, iloa kui o! Wa lava ngā leo e whai loa, ngai ku Yesu i whafo i lo o langa. Amene. Hafta ile tuela na upua. Mala mai ka kupso soani ya tatou. E reo ka waso i tatou. Tu mau alofa ta mai lunga ona tangata i so se mea o iai. So se tasi o salamo moni mfatu tua ia Yesu Keriso. Tu mau alofa le tua. So soani tula nganga le tua i o tatou tangata Samoa. Whainga malo. O loo nofta talo mo i latou. O loo pumoni o loo nofta talo. Tala tuspa i o lalanga ma wele lalo lang uma maluna matango fie. Ai mau le soifua. Po le ola o tangata siri atu na taua. Le reile tua wha malo fui whaftai. So se Samoa lo mantua ni por kalami lau te talo. Pe kaku ke ainga, pe kaku ke le masangi, pe kaku ke ngu.
Po le foi ko kongo le ministry, whawhetai. Leo se tala ingo se lotu, whamalo whawhetai. Amen. Iau tau talo sanga. E le ngata le toswani o le nganga pa i o le tua. Ia lo mo e foi malosi mal mawhanwhana. Ia tau talo sanga. Whamanuina, le lofo le tua o maola whatau wa. Ala whais te talo le nea fiafi. Ta mafo ia tole vi inga ia te oe whawhetai tele ha. Whawhetai ale ne foi ia fiafi ta mala ma sauni foi. E ma toi foi se mawhale o. Hallelujah. Tolo o mātou mafutai ta ma, torua ma le whanau. O mori atu le whawhetai ono le, so malie, le matangofie, Hallelujah. le mawalunga, le whamahoni, le ato ato o lo walofa tunoa. Hallelujah. Tawhe mai lungo le satau. Praise E ne o mātou sa afi e tama, nā le whawhetai ma le whamau lalo o mātou loto. E leo sa mātou a mia u tonu. E leo so mātou lelei, o lou lelei le ua mātou lelei ai. Amen. Nā le whawhetai tele, whawhetai lau upu moni o lo ola o lo ngalue. Praise God. Whawhetai lau whaalatanga anto tō uman whataunu i lunga o le santaulu tama. Whawhetai alu nganga pa i o le sosoan sili mo o tangata. Molo malo, molo vi inga. O te talo tama mo sio matua tunu pelo Samoa. Lau whaalatanga tama, whamana mole awa noa. Whai te toa te tala mo lau upu moni tama. Manua o ta ua o le aso nei. Mātou te tali tonu ma whatua tua tama. O le mele ma whaia tangata. Ngata le malosi o tangata. E se me whainga tai lau a fia tama. Amen. Pere tali e nisi tama, whawhetai atu e le fuala upu inisi. Hallelujah. Siri o wala, siri ese loa lofa tunoa. Sianga leisio mātua tunu pele o Samoa tama. Iona tangata anu ulo mātua tua e tinu mātua si o lava ialo ma whanau pele. Hallelujah. Ang le leita mai le pulenga o le tio e le whangaloina te talo. Le au auna ma le ainga o lo tiute. O au lofa e whalo loa e le au no tama. Hallelujah. Si tia ia te oe mea umatama, so se Samoa mantua ni pul kalame le lātou te talo. Praise God. O au lofa e whalo loa tu sai mala upu lo mātua tua. So soani e o lo le fia. Ma disagree on o le malama. So soani whamal mole. Praise God. Whai oe mea siri. Le uso tamantono le ministry. Le ngati Samoa, Australia o New Zealand nei. Praise O au lofa e whalo loa e le au no tama. Ngā tia alo mātou whatawa. Whangaina molo malo molo vi inga e leo noa. Le ainga o le whatua tua lau tele so se ngangana i so se lanu. O e o sala mo moni ma whatua tua ia te oai. O e tapo i le nganga e whaavaile me moni. O au lofa e whalo loa e le whangaloina lo nua i Israelu. Ta ngata le whengainga. O au lofa e whalo loa e tu sai mala upu i lou lava teimi. Hallelujah. O maola whatau wa ata maa ma le whanau. Father, na le whawhetei te elea. Amen. O mātou wola i aso to toi. It's an honor Amen. to live and to serve you, Father, under your grace. Amen. And your grace alone, continually. Praise God. Ia vi ia oe whawhetai. Whawhetai. E ala ia Yesu te talo le whawhetei te ale. Hallelujah. Amen, amen. Thank you, Lord. Praise God. Praise you, Lord. Amen. Praise you, Lord. Tele manatu ile aso uafano na oto atuliai matatalo sa omahia le faatulia Natalia na bala aulia aetalofa ilefa ama wa ama talefa asalanga va bene iloa
Maybe you're right now, so lima minuto o te ai le tu la spuru tau tua de radio Samoa so lima iwa toru a mo le wa tapen mai proclame tau longo atu sunga a mo usu pira usu sunga ya so ano tangaloa ia be wal sunga ya wa o ia le o matsua tato proclame tau longo atu smela va ponga Samoa. Te longo longo atu te alama Lene tala lele Le tala winga i le paola Awina mai le tua Ya, le soafa manu malo Yesu Keriso Lo tato wali i ma lo tato faola E le nganga faalo alo e fa feiloa i ma Fata lo fatua i foi Ya, awale tapua inga whaafonga si o tātou atunu. Ne fwoi vaenga o le whaaiwina fwoi o ngā luenga, ia o le aso pa ia o le aso tāpua ia o le au kerisiano i le larulangi. Ia e pe o na whita e tunga iai, ia le au sā le vi, maise o le au whaitaulanga, ia o whaafenga inga fwoi, i so o se tō vine ma so o se whata whaitaulanga. Ia mā lo le ngā lulue, mā lo fwoi le tau atai, ia i le nei, vaenga o le aso pa ia o le atua. Ia awa lava whaiva matiute, fola ina o le fionga le atua. Ia e fia fo i e toi whaafeilo i atu fo i le tapua inga mau, ia anai tua asina sina, asi o tātou o tunu. Ia so o se vaenga o le nei e tunu e mese fo i o le ke lope, o lo mawhai ona e maua mai ai. Ia le nei ala leo, e le ngata o le tautua mo si o tātou atonu. Ia e maise fo i o le whe au tau moli. Ia le upo o le atua. Nei fo i vai aso o le nei fiafi o le whaau au wina pe o le tātou upo le kalame pe ona masani ai o le tau longo atu lea. Ia e leo se isi lava mea. A o le afionga le atua. O le upo o le atua. Ia o le sulu lei o tātou vai. Ma le malama i o tātou wala. Ia e whaatonu folau, ia, le folaunga, le sava linga o lo tātou iai nei. Ia, a wafo i le whaamalu si au. Ia, o le whaamalosi fo ia o se whafangu. Ia, a wā le whina ngalo o le atua. Le whaua maua le lea awanoa. Ia, mātou te toi whaafeiloa ima whaatalo whaatuai. Lo mātou sase e tolu i le lea fiafi. Ia, o au na to tofi a le atua. Na ua whailo atu. Au le nganga fia foi ma le nganga whaaftai le tua. Le ua mātou whailoa e foi ma. Whai o na mātou mafuta le fia ma le sunga i le whaafenga inga. Ia pasta le oa, ma ki sua mika. Ia e peo na sila fia e foi e le toa tele. Ia ai maise fo sunga moe mausu. Ia e whaatalofa atua i le fia. Whaapitoa le whaatalofa e lau susunga i le awao. Lau sunga taito i le ne fia fia. Ia fa malo le fai o le faiva, fa malo fo i tiute. Ia e peo na vala au winai i tātou wele atua. Ha tātou te talo le li ie o e lava o le mafua anga o le neia fiafi. Le ava noa foi i lunga o le neia ala leo. Ia ua mātou maua mātou te wha soa ai, matufa atu, lau fionga le li ie mawhai o na o atu i ai, whaalongo fo i le nei fiafi, le tua e la mātou te talo. Ia, whaonga ina au na nei e maisi o mātou tangata whatau wa. Ia, mātou te tau longo i le whe au o le ola, o le upu a lau o fio o lau o fionga. Whai le malu i tau i o mātou o langa, whaamanuia o ele amataina o le nei por kalame. Ia i ua mea uma e whaamalo sia se anganga. Ma ia maua lunga lovi inga ono o Yesu. Amene. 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 Ia, li ele atua ne fiafi. Ia, o le woma na atu lima ma whawhairoa ai. Whatalu whatu fo ia sunga le whawhenga inga. Ia, so alo ni fiafi ia e o le atatu o loa i le fionga pa ia le atua.
o le tusi e tolu a le apostolo a Ioane. Ia, e lona fai mua sa i o le fai poe wha, ia, o te fai tawina, ia, a mawhanwhanai na foi, ia, i tātou i le nei a fiafi. O a ol toe ina, o lau tusi le nei ia kaio, o le pele, o le o te alofa wha maoni i ai. Le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malolo, wha peio na manuia o lo wanganga. A wā ua tele lava lo fia fia, ina ua mai le auso, ma wha loa mai lo wha maoni, ina ua e savali le upumoni. E le aisa o fia fia sili le nei, pe a o wha longo, o sava vali la o wha nau le upumoni. Ia, wha munuia mai le tua i le, i tau wina o lana fionga pa ia i le nei a fiafi. Ia, o te talitonu le nei a fiafi ia o le a fionga le tua o le tusi, a le apostolo Ioane. Sa tusi e le tangata o le atua, o kaio. O le tusi sa momoli ai ia le loto whaftai, maleanganga whaamanu o le apostolo. Ona o stangata sa whaamanu iai nai le loto o le apostolo. E le ngata i ona winga o lona soifua au ona i le alii, o lona soifua lofa i le atua, ia e whapea fo i lona tani malo i au na le atua. So, o upo le apostolo e whapea le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malo lo, whapea na manuia o lo wanganga. O le upu lea pele, beloved, o le upu e matangofia i le whafofonga, ai e se lona tāua, le anga e so seisi e pele i a te oe, e te mawhai ona e saunoa i ai le pele. Ai o te loa foi, e whapena foi lo tātou atunu i Samoa, e pele Samoa i o tātou loto, i o tau whina ngalo. Le ana o le atunu na tātou whana nauma o tau soifua mai ai, e pele i o tātou loto, o tātou tua ai le ngata leo o tātou mātua, o tātou ainga, o le anga nuu a Samoa, o lana tū malanganga i whanua, o le whaavae o Samoa, e whaavae i le atua. So e pele i ati tātou Samoa. Ai, o le fionga le atua mo i tātou le nea fiafi, e sili o na pele i le atua, le ngata i so tātou atunu i Samoa, a o e alo lofa i le atua. E whapena fo i le anganga o le apostolo Ioane, na ia tusi ai le tusi i le tangata o le atua o kaio, ma ia whailoa i ai le anganga o Ioane, o rana tusi whamai o au o le toi ina, o le tangata ua matua whale anganga, o le tangata ua iai, o ia si la fia le loto ma le fina ngalo o le ali o Yesu, o ia he knows the heartbeat of Christ, paska so le tangata e whaalango lango i le fata o le ali o Yesu, e lata i le ali o Yesu. So o le mea fo lea na ia tusi ai le tusi, i le tangata o le atua, ua whaamanuia ina i lona loto, ona e le ngata o ana ngā ruenga, o lona alofa, ia ai o le fina ngalo o le ali. O te talitonu fo i le neia fiafi, e whaapea fo i le fina ngalo o le atua ia i tātou. Le ngata si o tātou atunu o Samoa, o lana e kalesia, o ona tangata, e pele i le atua lo tātou atunu, e pei fo i ona pele i ate i tātou Samoa. A tai le atua, ai o le mana onga lea, po le mea lea sa ta talo ai le apostolo, whamai le pele, ia e manuia i mea uma. Whamai, e whaapei ona i ma ia e malolo, e whaapei ona manuia o lo wanganga. Amen. O le upo le atua le ne fiafi. Tātou te mana o mia le malolonga, o tātou wanganga. Tātou te o i fō mai ina ia tātou maua le wha malolonga o tātou tino. Maua le malosi, malolo ina o tātou tino. Ai o le wha malolonga le e tala no me ele apostolo le nea fiafi. Le tā ua i o le wha malolo ina o tātou wanganga. Wa mai Yesu, i le mātai o lima, o lo tala noa i Yesu le whai unga lava, i le mātai o e wanu. Whapea, ia o tau mai e tau, o tau uma o e tinga ina ma mawhatia i a venga, wa mai o au e malo lo ai o tau, ia o tau whaa o mai e tau,
o a'u o le anga malu ma le loto maua lalo, o na maua lea e o tau o le malo longa mo o tau anganga. Samoa, e mana o mia e tātou o le malo longa lea, o le malo loina o tātou anganga. Tātou te maua ona o le li o Yesu, o ia lea wana au maia le malo longa i o tātou anganga. Tātou te soifua mo tātou, tau te soifua mo o wola ai, ma tātou iai le fina ngalo le li, e mana mia ina ia malo loina o tātou wanganga, ina ia tātou langona ina pea le atua, i teimi uma iai whainga tā o le savalinga, e iai puapua ngā, i nungo le ala, e iai whaafi tāuli, ai tātou te mana mia le malo longa lea. Tātou te mana mia ina ia malo loina o tātou wanganga, ina ia tātou langona ina pea, le li i teimi umalaba. A malolo ina o tātou wanganga, tātou te langona le alofa o le atua. Tātou te langona ina le ono sai. Tātou te langona ina le usitai. Tātou te langona ina le whaamaoni mea tātou te whaia. Pe a malolo ina o tātou wanganga. Amen. O lo tau mawhai mai le ti Apollo ma le fili ana au upenga malolosi e le peti ai lo tātou soifua whatua tua i le atua a e mana o mia i tātou ina ia malolo ina o tātou wanganga i le fina ngalo le ali. Ma mai ua tele lava lo fia ina o mai le auso ma whaeroa mai i le lou wha maoni ina ua e sa vali i le upumoni. Amen. E tā ua i le finangalo le atua, lo tātou sava vani i le upumoni. Fa mai e le aisa o fia e sili le nei, ina ua o whalongo o sava vali i lau whanau i le upumoni. Le atu, Samoa, e mātango fia i le finangalo le li, lo tātou sava vani i le upumoni a le li, o Yesu Keriso. O ia lava lea le ao le kalesia, na ia saunia, ma tuu se whaataita inga le lei mo tātou, tātou te sava vali ai, ma tātou ui ai, ina ia le ngata ina malolo ina o tātou wanganga, a ia tāpena ina i tātou, mo le manuia ma le ola e whavavau, ua umao na saunia e le lii mo i tātou, le tātou atunu, ta mali i mawhailaunga, e le ngata fo i leo le loa o si o tātou atunu, mai lava i maunga te tele, i tua āsina sina, e ngata i lea o ta mali i mawhailaunga o whale tua matusi. Le au talavou e o lava i alo ma whanau, o lea fionga le atua mo i tātou te mana o mia le malolo ina o tātou wanganga. O le mea lea e manao ia Yesu a wa o le pele i tātou a le li o Yesu Keriso, e pele ia te ia lana e kalesia, e pele ia te ia lo tātou watunu o Samoa ua whaavae i le atua, e pele ia te ia o tātou tangata, o i tātou o uso o tua whaafine, o mātua o tamā o teina e o lava i whanau, o i tātou o le whanau a le li. O i tātou whatua tua, tasi le talitonunga, tasi lo tātou whatua tua i le li, o ia lava, na maliu e tongi ola, malave ina i tātou. E le aiso fia le nei na ua whalongo, o lo sava vali lau whanau leo pumoni. Ua whamalo le nei aso, whaafetai i au na totofi e le atua i so se whata whaitaulanga, o e sa tutu i so o se pule laa malaunga ina le upu le li, fa loto tele, fa la e au, fa mawhanawhana, fa fetai le ngaluenga whai o le nei aso, o le naunauta inga lava lea, ina ia tātou sava vali le upu moni a le li, ia malolo ina o tātou wanganga, ma ia tātou tū mau i le fina ngalo le li. O le awhionga lea le tua mo i tātou le nei fiafi, tātou te tōtō manuai ma tātou wawa i atu i le li, a o a ngai fo i le savalinga i le nei vai aso, ia fesoso ani mai le li, e leo le malosi, e leo le fita, ai o le anganga o le atua, tātou te whaatua tua, tātou te ioe, i le mana o le whaau unga, mai le pa ia tātou te iloa ai, mea o malava. Ia whaamanuia le atua, i le nei afiafi, Samoa, i lau whaafonga, o whea lava o e langona mai ai, leo i le nei afiafi, o i mātou le nei pō, ia whaamanuia atu le atua, te tonu, o le ai o maota ngase, ia o eo lo whātau toria i mai o le tino, ia pai atu le mana o le whaamalo longa aleli, ia malo loina o tau wanganga whātua tua matali tonu i le mana o le whaamalo longa aleli,
o ia e ana le whaamalolonga. Ia whapena fo ina iuso ia i tono le to ese, ia anga le lei ma whaamanu ia atu le atua, ona o le suafo Iesu. Amene, amene. Ia, tātou ifa matalo. O lau fio lava si la fia me uma. Le afu mai ale le fiafi le atua. O umona mātou taulongolongo ina la upu. Le tāua o le taulongolongo e tupu ai le whātutua. Pe vona mātou whālongolongo le atua a unoa ma le whātutua e le mawhai o na fia mai la ua fio. Amen. Ai a maua fo e mātou le loto sai la ua fio lo mātou ta māpio na e whitalai. O le anga malu ma le loto maua nalo. O na maua le o mātou le malo longa o mātou anganga. A le loto le tangata le atua e tupu ai mea wha le tonu. A le ua mātou taulongolongo la upu le nea fiafi. Ia maua i mātou le anganga o mwha amalo loina. Ina ia whapeo na mātou ngālu lue ai le atua. O mātou le atua o wala wina le atua. E lau a fiolo mātou tamaa. A lau whamanu ianga si o mātou atu nu o whaafafonga mai le atua. So se mea lava e au atu ai le nei ala leo le atua. Le upu o umona taulongolongo le nea fiafi. Ia lau whamanu ianga le atua. O ai o mana o mia le whaamalo longa i o lantou nganga. Ia lantou whaafonga le nei a fiafi. O lau a fio le atua e maua i le malo longa o nganga le atua. Pe a whai mātou te whātua tua i lau a fio ma mātou sava vali ma le whaamaoni. Whamanuia le atua le nea fiafi le atua. I lau au na fo i le atua i a teito lo whapea o na tau a veina le nei ala leo lo mātou tamā. Whai wina le nea fiafi le atua i a tele se vi ingo lau a fio i a mātou foi pe a mātou tue foi. Leo i mātou lungo ano le a wia. I e lau whamonianga le atua. I so se fata faita ulanga le tua iau au na o esa la ngaina la upu le nei aso. Ia whapeo na fua i le malosi le tua. Whātumu mai le langi le utu le tua. A wale wholofono ino la upu ma le whanga ino la ulafu mamoe. Le whaunga mai la wafio e ngā lulue ai. Le loto tele mai a te oe tu la i la upu lo mātou tama. Ma whaia le tua. Ti uti ma wala aunga na e wala uina i mātou uma. Ia whamanuia mo e te mali nea fiafi. Ia whapeo na mo e mātou se moe le leilo mātou utua. A mātou whalongolongo fo i pia e wala au mai le nea fiafi lo mātou tama. Ia mātou wala whiala whai le tua e whawhiloa i la wafio. Whamanuia i ngā ruengo le neiva i aso le tua i le amataina si o fo le whaiwina. Fo i le vinga i ante oe no lo suafa pele su kiriso wole ma wala wa tuai. Amen. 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 With no hope at all. When you touch me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus.
Ina ua e pa I mai Ma ave ese mai au mai vanu Ile mea sa o savani ai Sa le ai Ma so ufa a moe moe Ina ua e pa I mai Na malolo ai Lo ua nganga Yesu faafetai I loa lofa ua o wolai Ina ua e pa I mai Ma ave ese mai au mai vanu Ile mea sa o savani ai Sa le ai Ma so ufa a moe moe Ina ua e pa I mai Na malolo ai Lo ua nganga Yesu faafetai I loa lofa ua o wolai Pa'i mai Yesu Toe pa'i mai I le ua ngasala O lo pa'i mai Le ali ie O te malosi ai Whaau u mama mai Touch me again Oh Lord, touch me I am your Savior More of you Touch me, Lord I may be blessed Anointed and clean Pa'i mai Yesu Toe pa'i mai I le ua ngasala O lo pa'i mai Le ali ie O te malosi ai Whaau u mama mai O lo pa'i mai Le ali ie O te malosi ai Whaau u mama mai More of you Touch me, Lord I may be blessed Anointed and Se po malia pasta poni pasio fono ti io ina ua e pa I mai I lo nganga ua mano no ai fa pitai Yesu I loa lofa mai pa mai antu ai le tanto toi por clamber le nei po tau longo atu ea pe ona
Ta pena ina e le sunga ia pastor moi mausu pira usu ia pe po I pastor so alo tangaloa pastor le aoa matsua mika I le nepo mori pa maroma pa tai ia na au ona mori ta pena ina nepo klame u tato fia tadia o le upo le ola e pola mai te mi uma tato te fia e tala le pa longo tala la pa ponga e ama tātou te lia le upu e ta ina ai no tō soifua mono tātou wola pa le anganga suli o tātou wae man māmalama o tātou wala a mālo pāptai ana au ona manuia po i atu lungo ana I le lofo le li manuia po I mālo longa nei po klame toi po I mai I leisi lua mai aso moa pe au lia le lofa mareanga le leo lo tātou watua spuru baru mi rute ona tāle o le tū la sutasi ia tau lunga I po stau tua le nei po le au ona pa tau wa mori atu le nganga pa maloma pa tai le atolo ta to no me se la fenga me stop yo la ta po inga me se la bo tu asin sina an lo fa te le atu ia pa mano longa le li pa ma pa na ona au pe ngai ta to manu lu pa mnia le li ta to no la va nei pa na witi nisi pe ngai pa no anga ni se pele ma tanga o motsen malanga maniu pa mai se le nganga o le li la to po pe ngai manga sanga se o le tino so se mo tanga sanga se mo to malao ya to ne o atu no ma lo fa tu ai te malo lo ai pa mano longa le li e pa ya tu pa ya ne ta to te malo losi ai ia ma tatou faia lona pe ngalo pa te tele le to wanga le leisa mo le tonu pele ia fai ba ta po ia e mnia mo le atu pa mano ma pa tai pa mnia le ni mnia po mano longa le nei po ia ai pangane le ia fai vai a sa ma se ma mau o po pa nga tai fale poto tau tai se le na tu yama ia fai wa seuta tonu pe tai lo nga ke siano te ma ngalo ai sia I tatou pe ar pani o le pina ngalo le na o tatou ri mnia mano longa le nei po tia I tatou Iona au ma fanfana li apulau tele o lona lofa tu noa. To fam tato moi lona file mu maua le asoa tai au po linga pe tato I lona lofa marona ngalei. Fam nia le malo le tunu mano longa o lia le asoa tai au na yalum whanau fam nia la to wa onga me so nga wenga manuia le amtalio pe am nga wenga pe mo le asoa tai au I le matango fia lo tato watua. Taito te roto le au ona soifua ma ia manuia.